ba Lual Ayuɛ̈r, ca ba muk wun ë jale, ruthi kuɔn ke sukar. Aŋɛɛr Akec Col wek kalam, Anyaŋ Madap dït Mayom, Akuma Lual Ayuɛ̈r. Ë mi ë kabila bïk luɔi nuɔm ɣɔn nyïïr ke Golden Girl. Ku ajaja nhiaar kë bï wai abul aben anyïn wä ba pïïr ku nyïïr kuɔn ke sukar. Atɔ̈ bäny ke nyïïr aŋär aruan nyïïr ku atɔ̈ yen arɔ̈u. Ku lueel riŋ buɔl ke ka ye wä ŋäär nïm dhiŋ da yï. Mi ala bï la bï ku luɔi nuɔm ɣɔn nyïïr ke Golden Girl. Ku ajaja nhiaar kë bï wai abul aken anyïn wä ba pïïr ku nyïïr kuɔn ke sukar. Atɔ̈ bäny ke nyïïr aŋär aruan nyïïr ku atɔ̈ yen arɔ̈u. Ku lueel riŋ buɔl ke ka ye wä ŋäär nïm dhiŋ da yï. Nyïïr kuaje, nyïïr ke sukar jale, we cakë muɔ̈ɔ̈th piɛth ɣɔn cakë bɛ̈i nhial piny guɔl yar. Nyan Aguaŋ Mayɛn, nyan Mabiöör Deŋ, nyan wun Alir Guany Atɛ̈, nyan nyïïr looi bɛ̈n. Kuaje, nyïïr ke sukar jale, we cakë muɔ̈ɔ̈th piɛth ɣɔn cakë bɛ̈i nhial piny guɔl yar. Nyan Aguaŋ Mayɛn, nyan Mabiöör Deŋ, nyan wun Alir Guany Atɛ̈, nyan nyïïr looi bɛ̈n. Jale ruthi kuɔn ke sukar. Aŋɛɛr Akec Col wek kalam, Anyaŋ Madap dït Mayom, Akuma Lual Ayuɛ̈r, ca ba muk wun ë jale ruthi kuɔn ke sukar. Aŋɛɛr Akec Col wek kalam, Anyaŋ Madap dït Mayom, Akuma Lual Ayuɛ̈r. Ë mi ala bï la bï ku luɔi nuɔm ɣɔn nyïïr ke Golden Girl. Ku ajaja nhiaar kë bï wai abul aken anyïn wä ba pïïr ku nyïïr kuɔn ke sukar. Atɔ̈ bäny ke nyïïr aŋär aruan nyïïr ku atɔ̈ yen arɔ̈u. Ku lueel riŋ buɔl ke ka ye wä ŋäär nïm dhiŋ da yï. Mi ala bï la bï ku luɔi nuɔm ɣɔn nyïïr ke Golden Girl. Ku ajaja nhiaar kë bï wai abul aken anyïn wä ba pïïr ku nyïïr kuɔn ke sukar. Atɔ̈ bäny ke nyïïr aŋär aruan nyïïr ku atɔ̈ yen arɔ̈u. Ku lueel riŋ buɔl ke ka ye wä ŋäär nïm dhiŋ da yï. Nyan cie baai Junub rɔ̈ɔ̈r, nyan piɛth, nyan yic nuɔm lɔ, nyan ë Majöŋ Thɔn. Nyan ë cïlë ka cie bï nɔm dhiŋ yic. Athɛŋ ë dït, nyan ë dït dït, nyan ë diɛn athɛŋ athɛŋ. Sukar jale nyan cie baai Junub rɔ̈ɔ̈r, nyan piɛth, nyan yic nuɔm lɔ, nyan ë Majöŋ Thɔn. Nyan ë cïlë ka cie bï nɔm dhiŋ yic. Athɛŋ ë dït, nyan ë dït dït, nyan ë diɛn athɛŋ athɛŋ. Sukar jale nyan cie baai Junub rɔ̈ɔ̈r, nyan piɛth, nyan yic nuɔm lɔ, nyan ë Majöŋ Thɔn. Nyan ë cïlë ka cie bï nɔm dhiŋ yic. Athɛŋ ë dït, nyan ë dït dït, nyan ë diɛn athɛŋ athɛŋ. Cïr nu deŋ da ku dhil nyan dɛ. Nyan bï a la nyan nɔm nyan ba nyan a ku juɔr. Deŋ da ku dhil nyïïr ke bɛ̈ny piu. Ɛn bï a la dhil nyan nɔm nyan ba nyan Lual Akudau. Deŋ da ku dhil nyal Pakany Deŋ. Ɛn bï a la dhil nyan nɔm nyan ba nyan Thɔn Adiɔr. Mony Deŋ, mony ke sukar jale nyan la kunya kudiar wa ye ke nyi piath ku dhil. Aruar anyan nyan ë cï la tɔŋ amɔr anyi Deŋ nyan cï dam nyan ë dït athieŋ anyen nyan ë yɔm. Piɛth ë sukar acï bï lueel ë ke nyi juɔr. Madiŋ gai Jur ë mac yïn cie baai lon piɛth, Bol Apiu Mariar. Ë thiëëdun mïth ke jäl ë dau ë nɔŋ guur riu. Riŋ rac apiŋ anuɔɔm ë Nyariu röt, cï man tɔ̈ yïn aruaar ë Magɔ̈k, nyan ë wut Akuk, nyan ë Jɔn Mathɔn. Akuny ë mac ayan ë diɛn athëŋ bï la, ku riɔŋ bï biiŋ mayɔm. Ayan ë maŋuk ë nuɔm looi, nyan ë wun yɔm aloi. Riŋ rac apiŋ anuɔɔm ë Nyariu röt, cï man tɔ̈ yïn aruaar ë Magɔ̈k, nyan ë wut Akuk, nyan ë Jɔn Mathɔn. Akuny ë mac ayan ë diɛn athëŋ bï la, ku riɔŋ bï biiŋ mayɔm. Ayan ë maŋuk ë nuɔm looi, nyan ë wun yɔm aloi. Riŋ rac apiŋ anuɔɔm ë Nyariu röt, cï man tɔ̈ yïn aruaar ë Magɔ̈k, nyan ë wut Akuk, nyan ë Jɔn Mathɔn. Akuny ë mac ayan ë diɛn athëŋ bï la, ku riɔŋ bï biiŋ mayɔm. Ayan ë maŋuk ë nuɔm looi, nyan ë wun yɔm aloi. Taban ë jal ë ka dhuɔl ë ja cï raan nyiɛɛi gam ë dhiŋ dai. Taban ë mayɔm ku biaar kuɔl ayuɛɛn arɛm aɣɔc thɔn ë riɛŋ ë jɔk. Lual aɣɔc Makir Mamer ku raan kuɔt anhiar dhïn da dhɛŋ. Taban ë jal ë ka dhuɔl ë ja cï raan nyiɛɛi gam ë dhiŋ dai. Taban ë mayɔm ku biaar kuɔl ayuɛɛn arɛm aɣɔc thɔn ë riɛŋ ë jɔk. Lual aɣɔc Makir Mamer ku raan kuɔt anhiar dhïn da dhɛŋ. Taban ë jal ë ka dhuɔl ë ja cï raan nyiɛɛi gam ë dhiŋ dai. Taban ë mayɔm ku biaar kuɔl ayuɛɛn arɛm aɣɔc thɔn ë riɛŋ ë jɔk. Lual aɣɔc Makir Mamer ku raan kuɔt anhiar dhïn da dhɛŋ, anhiar dhïn da. Piŋ anuɔɔm ë Nyariu röt, cï man tɔ̈ yïn aruaar ë Magɔ̈k, nyan ë wut Akuk, nyan ë Jɔn Mathɔn. Akuny ë mac ayan ë diɛn athëŋ bï la, ku riɔŋ bï biiŋ mayɔm. Ayan ë maŋuk ë nuɔm looi, nyan ë wun yɔm aloi. Riŋ rac apiŋ anuɔɔm ë Nyariu röt, cï man tɔ̈ yïn aruaar ë Magɔ̈k, nyan ë wut Akuk, nyan ë Jɔn Mathɔn. Akuny ë mac ayan ë diɛn athëŋ bï la, ku riɔŋ bï biiŋ mayɔm. Ayan ë maŋuk ë nuɔm looi, nyan ë wun yɔm aloi. Riŋ rac apiŋ anuɔɔm ë Nyariu röt, cï man tɔ̈ yïn aruaar ë Magɔ̈k, nyan ë wut Akuk, nyan ë Jɔn Mathɔn. Akuny ë mac ayan ë diɛn athëŋ bï la, ku riɔŋ bï biiŋ mayɔm. Ayan ë maŋuk ë nuɔm looi, nyan ë wun yɔm aloi. Taban ë jal ë ka dhuɔl ë ja cï raan nyiɛɛi gam ë dhiŋ dai. Taban ë mayɔm ku biaar kuɔl ayuɛɛn arɛm aɣɔc thɔn ë riɛŋ ë jɔk. Lual aɣɔc Makir Mamer ku raan kuɔt anhiar dhïn da dhɛŋ. Taban ë jal ë ka dhuɔl ë ja cï raan nyiɛɛi gam ë dhiŋ dai. Taban ë mayɔm ku biaar kuɔl ayuɛɛn arɛm aɣɔc thɔn ë riɛŋ ë jɔk. Lual aɣɔc Makir Mamer ku raan kuɔt anhiar dhïn da dhɛŋ. Taban ë jal ë ka dhuɔl ë ja cï raan nyiɛɛi gam ë dhiŋ dai. Taban ë mayɔm ku biaar kuɔl ayuɛɛn arɛm aɣɔc thɔn ë riɛŋ ë jɔk. Lual aɣɔc Makir Mamer ku raan kuɔt anhiar dhïn da dhɛŋ, anhiar dhïn da. Amia dhɔm ë bayam jale, luɔi dhïŋ. Amia lath ë bayam jale, luɔi dhïŋ. Amia dhɔm ë bayam jale, luɔi dhïŋ. Amia lath ë bayam jale, luɔi dhïŋ. Alau nɔm, ku piööc piɛth yen ë ɣɛn piööc Majɔŋ Amol aban dhïŋ, aleer alɔn dhïŋ biic. Dhïŋ ë nyan ë cï la ku nyan ë dït, ta ku nyan ë yɔm, ku nyan ë jal a jɔl ciɛrɛn ke jɔl bak ë dït a jakïr ku nyan dɛk nɔm. Role model a ku nyan ë nyuak ku nyïr ku makuac, nyïr ke duŋ ku ya bɔ̈ ke laath ke lor dhïŋ ë nyan kuac. Nyan bï nuɔm jal lɔc wundɛn wär, ku nïïtɛn ma bïr deŋ anyuɔɔn, ku luɔi nhom athëm piu. Wun aguaŋ wa ya dït, an bï lɔɔr bï ku lar wun aliɛr ma thëm liliu. Nyan ë jal a jɔl ciɛrɛn ke jɔl bak ë dït a jakïr ku nyan dɛk nɔm. Role model a ku nyan ë nyuak ku nyïr ku makuac, nyïr ke duŋ ku ya bɔ̈ ke laath ke lor dhïŋ ë nyan kuac. An bï nuɔm jal lɔc wundɛn wär, ku nïïtɛn ma bïr deŋ anyuɔɔn, ku luɔi nhom athëm piu. Wun aguaŋ wa ya dït, an bï lɔɔr bï ku lar wun aliɛr ma thëm liliu. An bï ya nhom ë bayam jale, luɔi dhïŋ. An bï ya lath ë bayam jale, luɔi dhïŋ. An bï ya nhom ë bayam jale, luɔi dhïŋ. An bï ya lath ë bayam jale, luɔi dhïŋ. Alau nɔm, ku piööc piɛth yen ë ɣɛn piööc Majɔŋ Amol aban dhïŋ, aleer alɔn dhïŋ biic. Dhïŋ ë nyan ë cï la ku nyan ë dït, ta ku nyan ë yɔm, ku nyan ë jal a jɔl ciɛrɛn ke jɔl bak ë dït a jakïr ku nyan dɛk nɔm. Role model a ku nyan ë nyuak ku nyïr ku makuac, nyïr ke duŋ ku ya bɔ̈ ke laath ke lor dhïŋ ë nyan kuac. Nyan bï nuɔm jal lɔc wundɛn wär, ku nïïtɛn ma bïr deŋ anyuɔɔn, ku luɔi nhom athëm piu. macɔt ku lɔɔr piɛth aca guŋ mɛnh duken, mɛnh wun Pabot ku lɔɔr dak abï liɛk. Kuarɔt man piɛth nya ba dhiɛl wun nyuak ku lɔɔr dak. DJ kuɔi awan kuɔi tawudin nyal thukar ku bï jaŋ piny. Mïth kɔn aja guɔŋ ë diaai lɔ dɔɔr abï jal tïŋ duɔl ëbɛ̈n en mïth ya cï piny riir. Kim bɔl gak ku lɔɔr piɛth aja guɔŋ mïth ya lɔɔr yen wɔ nyi yen atïn lɔɔr jale. DRC riɛm col macɔt ku lɔɔr piɛth aja guɔŋ mɛnh duken, mɛnh wun Pabot ku lɔɔr dak abï liɛk. Kuarɔt man piɛth nya ba dhiɛl wun nyuak ku lɔɔr dak. DJ kuɔi awan kuɔi tawudin nyal thukar ku bï jaŋ piny. Bol Deŋ Col Awei Bek, Jodo Promotion, TM Promotion. Pandït Makuac akën kan muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Makuac akäc nhial ë pan la thöny. Pandït Makuac akën kan muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Makuac akäc nhial ë pan la thöny. Wei ye wun dï la thöny acie muɔny. Wut adït ku ka nyic juɔ̈ɔ̈r ë wun cie muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Wei ye wun dï la thöny acie muɔny. Wut adït ku ka nyic juɔ̈ɔ̈r ë wun cie muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Wei ye wun dï la thöny acie muɔny. Wut adït ku ka nyic juɔ̈ɔ̈r ë wun cie muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Makuac ë paan cï thiëëc, paan la thöny. Ë Makuac ke kuur ë Binyaŋ, paan la thöny. Pan ë yï Nathaniel, paan la thöny. Pan ë yï Manyaŋ Agɔk, paan la thöny. Pan ë yï Makuën Luɛth, paan la thöny. Pan ë yï Manyaŋ Malual, paan la thöny. Pan ë yï Ŋɔɔny Riääk, paan la thöny. Thöny piɔ̈ɔ̈th cï kak, paan la thöny. Dhïn ë koon Makuac akën kan muɔny wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Aye dhïth ke ɣer piɔ̈u kac ku nyic käŋ. Ku ye piɔ̈u bɛ̈ny tïŋ walana, jaŋa jaŋa reec. Aye dhïth ke nyiny käŋ, piɛth ku nɔŋ piɔ̈u adhëŋ ë koon Makuac Diamond. Yï raan cï thiik ë nyan ë Makuac ë, acïn kë bï dïït, yïn cï tïŋ ë wëi ku yök tïŋ bï luak bei, ke dhuruk ke piny. Aye dhïth ke nyiny käŋ, piɛth ku nɔŋ piɔ̈u adhëŋ ë koon Makuac Diamond. Yï raan cï thiik ë nyan ë Makuac ë, acïn kë bï dïït, yïn cï tïŋ ë wëi ku yök tïŋ bï luak bei, ke dhuruk ke piny. Diamond acie muɔny, Diamond gɛl atɔ̈ ke dap guɔ mande. Dhëŋ ku ɣɛɛr piɔ̈u awuc wek kueer nyïïr ke Diamond, nyïïr nyic käŋ ke diäk. Diamond acie muɔny, Diamond gɛl atɔ̈ ke dap guɔ mande. Dhëŋ ku ɣɛɛr piɔ̈u awuc wek kueer nyïïr ke Diamond, nyïïr nyic käŋ ke diäk. Dhëŋ ë nyïïr ke Diamond, ë dhëŋ cï piny rëër, aa nyïïr ë dhëŋ looi ca wën Marial. Na dhiau ayith tɛ̈n, ka ya guɔ piŋ, na päl anyin piny, ka jäl guɔ tïŋ, na jat anyin nhial, ka ya wai nhial kuɛli. Diamond acie muɔny, Diamond gɛl atɔ̈ ke dap guɔ mande. Dhëŋ ku ɣɛɛr piɔ̈u awuc wek kueer nyïïr ke Diamond, nyïïr nyic käŋ ke diäk. Diamond acie muɔny, Diamond gɛl atɔ̈ ke dap guɔ mande. Dhëŋ ku ɣɛɛr piɔ̈u awuc wek kueer nyïïr ke Diamond, nyïïr nyic käŋ ke diäk. Pandït Makuac akën kan muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Makuac akäc nhial ë pan la thöny. Pandït Makuac akën kan muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Makuac akäc nhial ë pan la thöny. Wei ye wun dï la thöny acie muɔny. Wut adït ku ka nyic juɔ̈ɔ̈r ë wun cie muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Wei ye wun dï la thöny acie muɔny. Wut adït ku ka nyic juɔ̈ɔ̈r ë wun cie muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Wei ye wun dï la thöny acie muɔny. Wut adït ku ka nyic juɔ̈ɔ̈r ë wun cie muɔny wuɔ̈ɔ̈dic. Makuac ë paan cï thiëëc, paan la thöny. Ë Makuac ke kuur ë Binyaŋ, paan la thöny. Pan ë yï Nathaniel, paan la thöny. Pan ë yï Manyaŋ Agɔk, paan la thöny. Pan ë yï Makuën Luɛth, paan la thöny. Pan ë yï Manyaŋ Malual, paan la thöny. Pan ë yï Ŋɔɔny Riääk, paan la thöny. Thöny piɔ̈ɔ̈th cï kak, paan la thöny. Dhïn ë koon Makuac akën kan muɔny wuɔ̈r kɔ̈k yiic. Aye dhïth ke ɣer piɔ̈u kac ku nyic käŋ. Ku ye piɔ̈u bɛ̈ny tïŋ walana, jaŋa jaŋa reec. Aye dhïth ke nyiny käŋ, piɛth ku nɔŋ piɔ̈u adhëŋ ë koon Makuac Diamond. Yï raan cï thiik ë nyan ë Makuac ë, acïn kë bï dïït, yïn cï tïŋ ë wëi ku yök tïŋ bï luak bei, ke dhuruk ke piny. jiɛɛth ku nɔŋ piɔ̈u adhëŋ kun Makuac Diamond. Yïn raan cï thiik ë Nhialic Makuac ë, acïn kë bï yïn liir, yïn cï tïŋ ë wïc ku yök tïŋ bï luɔny bei, yï dhurup ke piny. Diamond acie muɔny, Diamond gɛl atɔ̈ ke dap ë guɔ̈u mande. Dhëŋ ku ɣɛɛr piɔ̈u awuc wek kueer nyïïr ke Diamond, nyïïr nyic käŋ ke diäk. Diamond acie muɔny, Diamond gɛl atɔ̈ ke dap ë guɔ̈u mande. Dhëŋ ku ɣɛɛr piɔ̈u awuc wek kueer nyïïr ke Diamond, nyïïr nyic käŋ ke diäk. Dhëŋ ë nyïïr ke Diamond, ë dhëŋ cï piny riir, aa nyïïr ë dhëŋ looi ca wën Marial. Na dhiau ayith tɛ̈n, aya guɔ piŋ, na päl anyin piny, ka jäl guɔ tïŋ, na jat anyin nhial, ka ya wai nhial kuɛli. Diamond acie muɔny, Diamond gɛl atɔ̈ ke dap ë guɔ̈u mande. Dhëŋ ku ɣɛɛr piɔ̈u awuc wek kueer nyïïr ke Diamond, nyïïr nyic käŋ ke diäk. Diamond acie muɔny, Diamond gɛl atɔ̈ ke dap ë guɔ̈u mande. Dhëŋ ku ɣɛɛr piɔ̈u awuc wek kueer nyïïr ke Diamond, nyïïr nyic käŋ ke diäk. Panda we bä muɔ̈th luthë. Kadït wä luthur Jɔŋ Mariam. Ku dhil rɔ̈k bä lok Bor ɣɔ̈c Guala. Yɛn dhil Bor yen rɔ̈k kuany yic. Akuc man yen yɔc ke cie jɔk. Yɛn ban Bor ë jɔk. Cï kënë tuany ɣɔ̈k. Riɛŋ tony. Wëi kuɔn Mayɔm wok, ke ka wɔ thiai wok. Yam yɛn ya lɔny, yïn adek dhok adhiaŋ gaai rɛndiɛn. Ŋɔrɔ ee ke kɔc kuc nuɔm ku caman. Na rëët ba riaŋ abï ayök diɔ̈ɔ̈r ajaŋ luɔl ke kuɔl ke kuan thɛɛr yïn nuɔm ka. Tuŋ diɛɛr dek nyak gaai, riɛmdiɛn cï thiëëc wuɔt tïc, cï wuɔl agɔk, nɔmduɔn wec an abïl ku muɔk thïn. Ba ya dhil dït, amaat ë wun lɔ̈k dït aca yɔt piny. Ma ya tuɔl nyim raan cï tïŋ, akuec ayuɔp piny, piny atɛ̈ny adït. Madiŋ Bor, piŋ awuɔ̈u ba diöör, ma ŋadï, Yam yɛn ya lɔny, yïn adek dhok adhiaŋ gaai rɛndiɛn. Ŋɔrɔ ee ke kɔc kuc nuɔm ku caman. Na rëët ba riaŋ abï ayök diɔ̈ɔ̈r ajaŋ luɔl ke kuɔl ke kuan thɛɛr yïn nuɔm ka. Tuŋ diɛɛr dek nyak gaai, riɛmdiɛn cï thiëëc wuɔt tïc, ayï wuɔl agɔk, nɔmduɔn wec an abïl ku muɔk thïn. Ba ya dhil dït, amaat ë wun lɔ̈k dït aca yɔt piny. Ma ya tuɔl nyim raan cï tïŋ, akuec ayuɔp piny, piny atɛ̈ny adït. Madiŋ Bor, piŋ awuɔ̈u ba diöör, ma ŋadï. Yo, adöl luɔi cï raan cï loor ya. Ku ye ba looi wun ë jɔl Bor, nɔŋ diäär ku mïth, lëŋ yï wol kuɔɔr, Nhialic diɛn, mïth ke paan Bor. Adöl luɔi cï raan cï nhom ya. Ku ye ba looi wun ë jɔl Bor, nɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, lëŋ yï wol kuɔɔr, Nhialic diɛn, mïth ke paan Bor. Adöl luɔi cï raan cï nhom ya. Ku ye ba looi wun ë jɔl Bor, nɔŋ diäär ku mïth, lëŋ yï wol kuɔɔr, Nhialic diɛn, mïth ke paan Bor. Adöl luɔi cï raan cï nhom ya. Ku ye ba looi wun ë jɔl Bor, nɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, lëŋ yï wol kuɔɔr, Nhialic diɛn, mïth ke paan Bor. Nhialic diɛn, mïth ke paan Bor. Agɔp ë thɔny nöm anuɛɛt. Amer ë kur ë deŋ tiɛɛl tiŋ anum lɛ̈i. Ku diɔ̈ɔ̈r ë diɔ̈ɔ̈r adöl ë ke nyïïr deŋ ë diëër agut ya dït. Aŋiɛc aja thuaar, akïr jɔŋ marɔ̈ɔ̈th kony ë ke tïŋ, ke wal dït dɔŋ nyan ba thok. Cak aŋuɔ̈r ba thok ariŋ ë ke wal, wal lɛm dït ku madöl. Ye dït guɔ ma bï run nyaŋ ke dïŋ ŋɔ̈ŋ, kɔc ma gɔk kën bï ɣɔɔc abɛ̈l ɣöök, ke bol aɣɔc cök. Yuec böny acun ma mit, ënë kaŋ ë kɔɔr ariŋ. Ku biäk ke löth pan kuɔɔr riŋ adïŋ athok. Adït Sultan cie nuɔm ëbɛ̈n, ba dɔl ke nuɔm dɔŋ anyar ɣɔn. Ku kɔc dït adït ke laŋ, kënë kuɔn rɔ̈ɔ̈k ku cieŋ adït. Akuɔc të be yen daar en biɛi, döt yï Majaŋ Wulöŋ ë Mamer, ka cï thɛŋ ke taap, nuɔm Majaŋ ë gɔl wek yïn adöl. Yï yo adöl guac cï raan cï loor ya. Ku ye wa looi wun ë jɔl kuɔn, nɔŋ diäär ku mïth, lëŋ yï mol kuɔn, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac cï raan cï nhom ya. Wɛ̈t ye wa looi wun ë jɔl kuɔt tɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, lëŋ yï mol kuɔn, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac cï raan cï nhom ya. Ku ye wa looi wun ë jɔl kuɔt tɔŋ diäär ku mïth, lëŋ yï mol kuɔn, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac cï raan cï nhom ya. Wɛ̈t ye wa looi wun ë jɔl kuɔt tɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, lëŋ yï mol kuɔn, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac. Anu lɛc, gaa akum nu yɔ̈ɔ̈k ɣön piŋ riäŋdiɛn ë, yɔm dït yïn cï dhor nyaŋ ya cin. Awu piŋ la liŋ awan, ku yök ama muɔɔr ë duɔ̈ɔ̈rdiɛn, liŋ jam ku bär ë tök. Ayï kɔc nhom thïn ku cï riɔ̈ɔ̈c, nuɔm Majaŋ ë gɔl wec döŋ thïn. Anu lɛc, gaa akum duŋ yic, kën ŋëm ë riäŋdiɛn ë, yɔm dït yïn cï dhor nyaŋ ya cin. Awu piŋ a liŋ arɔu, ku yuk ba la kɔn miɔɔrdun miɛt piɔ̈u, yɔ̈ɔ̈k ë buɔ̈na, ë ma rim bï wek kɔn pïïr, ku röt adït wɛ̈ɛ̈r duk abɛ̈ɛ̈r amääth, nuɔm abaŋ ë gɔl wec dhïŋ a. Awany ma cööt ë gëc wak gäny ŋɛk raan de gɔ̈u. Acï lɔ ye döŋ yï thuc mɛlɛn, ë pïïr ë wec, ë luöi pan Bor ba nyuɔ̈th ke puɔth ca ɣɔc thɔn ë lim. Ɛn jɔl kɔn ater nyɔk, akër ma luɔɔr, tiŋ ɣɔ̈k nɔ̈ɔ̈r an wëu tök lëu bï luui, të cïn ë mïth ɣɔ̈k, ye dhïc ku kɔn dany, ku nɔm aluŋ alën ë deŋ, ku jɔk ku acie, akum acï aliɛɛr, ku jam lueth, tör ayï ka wek baai, të jɔn ë wël lɛ̈k kɛŋ wek cie piŋ, wek cï wëu wek jɔɔr, wok yen ke kɔc ya yo döl guac cï raan cï loor ya. Ku ye wa looi wun ë jɔl kuɔn, nɔŋ diäär ku mïth, lëŋ yï mol kuɔn, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac cï raan cï nhom ya. Wɛ̈t ye wa looi wun ë jɔl kuɔn, tɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, lëŋ yï mol kuɔn, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac cï raan cï nhom ya. Ku ye wa looi wun ë jɔl kuɔn, nɔŋ diäär ku mïth, lëŋ yï mol kuɔn, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac cï raan cï nhom ya. Wɛ̈t ye wa looi wun ë jɔl kuɔn, tɔŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, lëŋ yï mol kuɔn, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac, Nhialic ye. Mïth ke pan Bor ke döl guac. CRB, RB, CRB, an ke tuɔŋ, tuɔŋ, tuɔŋ. An ke tuɔŋ ë dït ma piɔ̈u jök. Ke cït ke wën ye thiëc tɔŋ Nhialic ë bä guɔ pial ku bä thiëc ke nyan nyic käŋ kï nyan alɛ. Yöŋdu bï nɛn jam aya lueel kɔc kuɔ, nyal aliau ai pa ye cɔl anyɛ dhur ke piny nɔm ëbɛ̈n. Ke cït ke wën ye thiëc tɔŋ Nhialic ë bä guɔ pial ku bä thiëc ke nyan nyic käŋ kï nyan alɛ. Yöŋdu bï nɛn jam aya lueel kɔc kuɔ, nyal aliau ai pa ye cɔl anyɛ dhur ke piny nɔm ëbɛ̈n. Ke cït ke wën ye thiëc tɔŋ Nhialic ë bä guɔ pial ku bä thiëc ke nyan nyic käŋ kï nyan alɛ. Yöŋdu bï nɛn jam aya lueel kɔc kuɔ, nyal aliau ai pa ye cɔl anyɛ dhur ke piny nɔm ëbɛ̈n. Të cïn ë thiaŋ an pïïr aca dïïr, të cïn diɛɛr ku röök ruaŋ thor acïn bï dek, ku cieŋ baai pande, ku cieŋ baai pande, në piɔ̈n töŋ cï cïn akɔn. Nyal aliau ai pa muk ka ca thɛɛr rɔl Jiëŋ ke cï rɔt war. Të cɔk yïn bɛ̈r cath ba piny bɛ̈n cath nɔm, ba cath nɔm ba tuɔm ku bɛ̈r deet aba wel. Kë piɛth cï ruai ba gɛ̈ɛ̈r, acï yök, acï yök ë piny nɔm, kë thiin cï bɛ̈ɛ̈ric, cï yïn cuɛl ku cï thok jiɛɛm ë raan de guɔ. Ë wai ba gɛ̈ɛ̈r nyan thiin cï rɔt tɔ̈u në dhuëëŋic, cï cïn ë piny ka cï ben yïn nyal aliau ë number one. Të cɔk yïn bɛ̈r cath ba piny bɛ̈n cath nɔm, ba cath nɔm ba tuɔm ku bɛ̈r deet aba wel. Kë piɛth cï ruai ba gɛ̈ɛ̈r, acï yök, acï yök ë piny nɔm, kë thiin cï bɛ̈ɛ̈ric, cï yïn cuɛl ku cï thok jiɛɛm ë raan de guɔ. Ë wai ba gɛ̈ɛ̈r nyan thiin cï rɔt tɔ̈u në dhuëëŋic, cï cïn ë piny ka cï ben yïn nyal aliau ë number one. Në wun aliam kɔc liam në cieŋ piɛth, ku dhuëëŋde nyan cï rɔt wai kë ye dɔcda në miɛthic. Nyan aliau de piɔ̈u lur yen ke camda, kë thiin cïn piɔ̈u acɔl ë tiɛɛl bï raan de man. Nya wai pa ye gali, kë cï do yus raan ë wën kï në deet apiɛth abï wel. Abï wel, nyan aliau bä ril të wɛ̈t kë cï nyic cïn ku jɔl ya nyic adït. Nyan cie jiɛɛm ë raan de röl bï ya lueel këdiɛ̈ kan cï ŋɛk lueel. Aya lueel, yöŋ cï röt wuɔ̈c, an ke tuɔŋ, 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 an ke tuɔŋ ë dït ma piɔ̈u jök. Thiin wën kɔc tïŋ baai thok ku lor keek, ke cie nhial tɔ̈ piny kë thɛɛr ɣɔn. Ee yen ke wai pa giaal, ë jɔ nömda nyan piɛth ɛn cï rɔt lämda në jɔ nömda. Nyan wën nɔŋ guɔ̈p riëëu cï moc ë tïŋ nyin, ku cïn nyin agɔk aya lueel. Ee yen ke wai pa giaal, ë jɔ nömda nyan piɛth ɛn cï rɔt lämda në jɔ nömda. Cï rɔt riäär be ku paradiso paan ë pïïr atip, ku nyiëëth dheŋ abï ciëër awet bil. Ee yen ke wai pa giaal, ë jɔ nömda nyan piɛth ɛn cï rɔt lämda në jɔ nömda. An ke tuɔŋ, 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 an ke tuɔŋ ë dït ma piɔ̈u jök. Ke cït ke wën ye thiëc tɔŋ Nhialic ë bä guɔ pial ku bä thiëc ke nyan nyic käŋ kï nyan alɛ. Yöŋdu bï nɛn jam aya lueel kɔc kuɔ, nyal aliau ai pa ye cɔl anyɛ dhur ke piny nɔm ëbɛ̈n. Ke cït ke wën ye thiëc tɔŋ Nhialic ë bä guɔ pial ku bä thiëc ke nyan nyic käŋ kï nyan alɛ. Yöŋdu bï nɛn jam aya lueel kɔc kuɔ, nyal aliau ai pa ye cɔl anyɛ dhur ke piny nɔm ëbɛ̈n. Ke cït ke wën ye thiëc tɔŋ Nhialic ë bä guɔ pial ku bä thiëc ke nyan nyic käŋ kï nyan alɛ. Yöŋdu bï nɛn jam aya lueel kɔc kuɔ, nyal aliau ai pa ye cɔl anyɛ dhur ke piny nɔm ëbɛ̈n. Të cïn ë thiaŋ an pïïr aca dïïr, të cïn diɛɛr ku röök ruaŋ thor acïn bï dek, ku cieŋ baai pande, ku cieŋ baai pande, në piɔ̈n töŋ cï cïn akɔn. Nyan aliau ai pa muk ka ca thɛɛr ɣɔn Jiëŋ ke cï rɔt war. Të cɔk yïn bɛ̈r cath ba piny bɛ̈n cath nɔm, ba cath nɔm ba tuɔm ku bɛ̈r deet aba wel. Kë piɛth cï ruai ba gɛ̈ɛ̈r, acï yök, acï yök ë piny nɔm, kë thiin cï bɛ̈ɛ̈ric, cï yïn cuɛl ku cï thok jiɛɛm ë raan de guɔ. Ë wai ba gɛ̈ɛ̈r nyan thiin cï rɔt tɔ̈u në dhuëëŋic, cï cïn piny ka cï ben. ba piny bɛ̈n ca nhom, ba ca nhom aba tuɔm, ku bɛ̈r deet aba wel. Kë piɛth cï ruai ba gɛ̈l, acï yök, acï yök ë piny nɔm. Kë thiin cï bɛ̈ɛ̈i, cï yen cuɔl ku cï thök jiɛɛm ë raan dɛ̈ guɔ. Ë wai ba gɛ̈l nyan thiin cï rɔt tɔ̈u në dhëŋ yic, cï cïn ë piŋ ka cï bɛ̈ɛ̈r nïn nyal aliau ë number one. Nyan ë wun aliam ë kɔc liam në cieŋ piɛth, ku dhuëëŋde nyan cï rɔt wai ke ye dɔcda në miɛth yic. Nyan aliap ë piɔ̈u lur yen ke camada, kë thiin cïn piɔ̈u acɔl ë tiɛɛl bï raan dɛ̈ man. Nya wai pa ë gali, kë cï dɔ̈ yuth raan ma wën kën ë deet apiɛth abï wel. Abï wel, nyan aliap ë lëk tör wɛ̈t kë cï nyic cin, ku jɔl ya nyic adït, nyan cie jiɛɛm ë raan dɛ̈ bï ya lueel këdiɛ̈ kan cï ŋɛk lueel. Aya lueel, yöŋ cï röt wuɔ̈c, nyan ke tuɔŋ, tuɔŋ, tuɔŋ. An ke tuɔŋ ë dït ma piɔ̈u jök. Thïn wën kɔc tïŋ baai thok ku lor keek, ke cie nhial tɔ̈ piny kë thɛɛr ɣɔn. Ee yen ke wai pa gial, në jɔ nɔmda nyan piɛth ɛn cï rɔt lamda në jɔ nɔmda. Nyan wën nɔŋ guɔ riu cï moc ë tïŋ nyin, ku cïn nyin agɔk aya lueel. Ee yen ke wai pa gial, në jɔ nɔmda nyan piɛth ɛn cï rɔt lamda në jɔ nɔmda. Cï rɔt riar be ku paradiso pan ë pïïr atip, ku nyiëë dhëŋ abï cï rɔt wet bil. Ee yen ke wai pa gial. Kuakut ke tony apuŋ jö kɔm bɛ̈ny, kuakut ke tony ajuɔt ëbɛ̈n. Kua bï në pa jar yatɛ̈n, nyïïr buar ke wun aliau wai, pa ke ɣac thiak weŋ wut. Nyïïr ŋɛ̈ɛ̈r yäär dun abär aduɔl kuur, kua ŋɔ̈ɔ̈r ë jök kuei, ku lin adut, kua diɛɛr mac mariar, kua jɔk ë gäi, awuur butic, ameer ë gɔŋic. Ku cän aŋöl ajiɛɛr bɛ̈ny, nya lony cuɔl. Nyïïr buar ke wun aliau wai, pa ke ɣac thiak weŋ wut. Ayan guan ë cuɛi, ku nya jaŋ abot acol, ku atɛny cök apuɔt, ku nya kɔɔt ë juti, ku yär cieŋ rac, ku yär agueŋ akec, abuŋ kon abiar, ku acol abë lam bäth dadɛn. Nyïïr buar ke wun aliau wai, pa ke ɣac thiak weŋ wut. Ku diŋ Jɔn Malual, ku diŋ mac ŋö mac, ku nya bï ya kuleŋ. Ku gaŋ alu mac, ameer Malual. Ku aluɛl amath aguën tɔŋ ken jök, ku gɔŋ leke, ku nyë ciɛɛr Majaŋ aku jaŋ. Nyïïr buar ke wun aliau wai, pa ke ɣac thiak weŋ wut. Awuur ban col, Majak aciek, akeny gup mayɛn, aliap ai dheth nyamɔl. Nyan bï thiaak weŋ wut ke dhil ca tɔ aliap ca luan ŋöŋ ë deŋ walen. Nyïïr yek thiaak ɣɔ̈k, ayek thiaak mal. Nyïïr buar ke wun aliau wai, pa ke ɣac thiak weŋ wut ke dhil. Aliap ai dhil nyamal. Nyan bï thiaak weŋ wut ke dhil ca tɔ aliap ca luan ŋöŋ ë deŋ walen. Nyïïr yek thiaak ɣɔ̈k, ayek thiaak mal. Nyïïr röör bï la lath akut kuɔ yiic, bɛ̈n acï Nhialic com ariɛɛr, bäny bï lɛ̈k Thamaria. Nyïïr kuɔ wo bï la lath ë tim kuɔ yiic, bɛ̈n acï Nhialic com akut, bäny bï lɛ̈k Thamaria, Nhialic. kën tɔ̈ nyaŋuan. Kuakut ë liap ber, kuakun ë pem ë bek, kuakut kë tɔ̈ nya puŋ ë jɔ kɔm bɛ̈ny. Kuakut kë tɔ̈ nya juɔt ëbɛ̈n. Kua bï në ba jar yadɛn. Nyïïr bɔ̈ bä kun a liap wai, kua ke ɣäc thiaŋ wëi wut. Nyïïr ŋɛ̈ɛ̈r yäär ë dun abär aduɔl kuur. Kua muɔɔr ë cuk kuei, ku lin adut. Kua diɛɛr ë many ë mariar, kua jɔɔk ë gäi. Awuur ë butic, ameer ë gɔŋic. Ku cän aŋöl ajiɛɛr bɛ̈ny, nya lony ë cool. Nyïïr bɔ̈ bä wun a liap wai, kua ke ɣäc thiaŋ wëi wut. Ayan ë guɛ̈n ë cuɛi, ku nya jaŋ abot acol, kua tɛ̈ny thök apuɔt. Ku nya kɔɔt ë juti, ku yär cieŋ rac, ku yär agueŋ akec, abuŋ kon abiar, kua col abë lam bäth dadɛn. Nyïïr bɔ̈ bä wun a liap wai, kua ke ɣäc thiaŋ wëi wut. Ku tiiŋ ë Jɔn Malual, ku tiiŋ ë mac ë ŋɔ mac, ku nya bï ya ku leŋ. Ku gäŋ alu mac, ameer Malual. Kua luɛl amath aguën tɔŋ kën jök, ku gäŋ leke. Ku nyë ciɛɛr Majaŋ aku jaŋ. Nyïïr bɔ̈ bä wun a liap wai, kua ke ɣäc thiaŋ wëi wut. Awuur ban col. Ku jak aciëk akëc gup mayɛn. Aliap ai meth nyamal. Nyan bï thiaak weŋ wot ke dhie ca tɔ aliap ca luɔn ŋöŋ ë deŋ wälë. Nyïïr yek thiaak ɣɔ̈k, ayek thiaak mal. Nyïïr bɔ̈ bä wun a liap wai, kua ke ɣäc thiaŋ wëi wut ke dhie. Aliap ai meth nyamal. Nyan bï thiaak weŋ wot ke dhie ca tɔ aliap ca luɔn ŋöŋ ë deŋ wälë. Nyïïr yek thiaak ɣɔ̈k, ayek thiaak mal. Nyïïr röör bï la lath akut kuɔ yiic. Raan acï Nhialic cööm ariɛɛr, bäny bï lɛ̈k thɔn ariɛɛr. Nyïïr kuɔ wo bï la lath tim kuɔ yiic. Raan acï Nhialic cööm akut, bäny bï lɛ̈k thɔn ariɛɛr Nhialic. acï lɔn ë baai nɔm. Nyaril cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ baai ku ka cï jam ë baai. Nyal wut Anyidi cï leec kë ŋic dhïŋ wïïr an man nyal wun Adhiŋ. Wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen bɔrɔŋ alec mar cɛn puɔth cï we ŋiɛc wek. Ɛn nhiam nyïïr kë wut Anyidi, nyïïr kë Kawajat, ku nyïïr kë kɔc ɣer, dhïŋ puɔth ɣɔn acï lɔn ë baai nɔm. Nyaril cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ baai ku ka cï jam ë baai. Nyal wut Anyidi cï leec kë ŋic dhïŋ wïïr an man nyal wun Adhiŋ. Wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen bɔrɔŋ alec mar cɛn puɔth cï we ŋiɛc wek. Ɛn nhiam nyïïr kë wut Anyidi, nyïïr kë Kawajat, ku nyïïr kë kɔc ɣer, dhïŋ puɔth ɣɔn acï lɔn ë baai nɔm. Nyaril cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ baai ku ka cï jam ë baai dï. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï leec nyan ë wun Marɛɛŋ ë leek ka der nyïïr Adhiŋ. Nyan puɔth cï Makuëi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔn ë nia dhɛŋ ciɛɛŋ apuɔth ë londe. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë thian wei, nyan puɔth cï Makuëi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Aiwa. Dhïŋ cä yɛn, cä yɛn abɔrɔŋ dït ayen ka cï dhol laar wëŋ ayen cï dhïŋ cï diɔ̈ɔ̈r cï ŋic. Macien puɔth wec nyïïr ŋiɛc wek, Paleŋ dït acïn guɔ̈p wathok gak ciɛŋ Bor ke ye mɛn wut. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Na kɔɔr ba thiik ke tiŋ lɔ cök. Cï lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyaaŋ dït ku ka ya ku piöl mayɔm nyan puɔth aba yök thïn ke ŋic cieŋ ë baai. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Na kɔɔr ba thiik ke tiŋ lɔ cök. Cï lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyaaŋ dït ku ka ya ku piöl mayɔm nyan puɔth aba yök thïn ke ŋic cieŋ ë baai. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Raan thïn cï dhïc wun dït Anyidi ku jiël lath. Ë cath ke riëëu piny ë bɛ̈n cï dhïc wun dït cïn kɔ̈u acuɔl. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Ayuk tiŋ cï thiaak wun dït Anyidi ku jiël lath. Ë cath ke riëëu piny ë tiŋ cï thiaak wun dït cïn kɔ̈u acuɔl. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï leec nyan ë wun Marɛɛŋ ë leek ka der nyïïr Adhiŋ. Nyan puɔth cï Makuëi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔn ë nia dhɛŋ ciɛɛŋ apuɔth ë londe. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë thian wei, nyan puɔth cï Makuëi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Aiwa. Dhïŋ cä yɛn, cä yɛn abɔrɔŋ dït ayen ka cï dhol laar wëŋ ayen cï dhïŋ cï diɔ̈ɔ̈r cï ŋic. Macien puɔth wec nyïïr ŋiɛc wek, Paleŋ dït acïn guɔ̈p wathok gak ciɛŋ Bor ke ye mɛn wut. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Nyal wut Anyidi cï leec kë ŋic dhïŋ wïïr an man nyal wun Adhiŋ. Wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen bɔrɔŋ alec mar cɛn puɔth cï we ŋiɛc wek. Ɛn nhiam nyïïr kë wut Anyidi, nyïïr kë Kawajat, ku nyïïr kë kɔc ɣer, dhïŋ puɔth ɣɔn acï lɔn ë baai nɔm. Nyaril cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ baai ku ka cï jam ë baai. Nyal wut Anyidi cï leec kë ŋic dhïŋ wïïr an man nyal wun Adhiŋ. Wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen bɔrɔŋ alec mar cɛn puɔth cï we ŋiɛc wek. Ɛn nhiam nyïïr kë wut Anyidi, nyïïr kë Kawajat, ku nyïïr kë kɔc ɣer, dhïŋ puɔth ɣɔn acï lɔn ë baai nɔm. Nyaril cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ baai ku ka cï jam ë baai. Nyal wut Anyidi cï leec kë ŋic dhïŋ wïïr an man nyal wun Adhiŋ. Wut Anyidi ku diɔ̈ɔ̈r ayen bɔrɔŋ alec mar cɛn puɔth cï we ŋiɛc wek. Ɛn nhiam nyïïr kë wut Anyidi, nyïïr kë Kawajat, ku nyïïr kë kɔc ɣer, dhïŋ puɔth ɣɔn acï lɔn ë baai nɔm. Nyaril cï tuŋ akɔn aŋic cieŋ baai ku ka cï jam ë baai dï. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï dhïc wun dït Anyidi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan puɔth cï leec nyan ë wun Marɛɛŋ ë leek ka der nyïïr Adhiŋ. Nyan puɔth cï Makuëi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë cuɛi ë Magɔn ë nia dhɛŋ ciɛɛŋ apuɔth ë londe. Nyan dhïŋ cä yɛn. Nyan ë thian wei, nyan puɔth cï Makuëi. Nyan dhïŋ cä yɛn. Aiwa. Dhïŋ cä yɛn, cä yɛn abɔrɔŋ dït ayen ka cï dhol laar wëŋ ayen cï dhïŋ cï diɔ̈ɔ̈r cï ŋic. Macien puɔth wec nyïïr ŋiɛc wek, Paleŋ dït acïn guɔ̈p wathok gak ciɛŋ Bor ke ye mɛn wut. Paleŋ dït acïn kë liu wek thïn. Na kɔɔr ba thiik ke tiŋ lɔ cök. Lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyuaŋ dït ku ka ya ku piöl. Mayɔm nyan buɔth aba yök thïn ke ŋic cieŋ ë baai, Palek dït acïn kë liu wën thïn. Na kɔɔr ba thiik ke tiŋ lɔ cök. Lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, lɔɔr wun dït ë nɔm diäk, ku nɔm nyuaŋ dït ku ka ya ku piöl. Mayɔm nyan buɔth aba yök thïn ke ŋic cieŋ ë baai, Palek dït acïn kë liu wën thïn. Raan thïn cï dhïïk wun dït anyï dï ku jiël lath. Ë cath ke riëëu piny ë mɛn cï dhïïk wun dït cïn kɔ̈u acuɔl, Palek dït acïn kë liu wën thïn. Ayuk tiŋ cï thiaak wun dït anyï dï ku jiël lath. Ë cath ke riëëu piny ë tiŋ cï thiaak wun dït cïn kɔ̈u acuɔl, Palek dït acïn kë liu wën thïn. Nyan puɔth cï dhïïk wun dït anyï dï. Nyan tiŋ cä yɛt. Nyan puɔth cï dhïïk wun dït anyï dï. Nyan tiŋ cä yɛt. Nyan puɔth cï le nyan ë wun Marɛɛŋ ë le ka der nyïr adhëŋ. Nyan puɔth cï Makuëi. Nyan tiŋ cä yɛt. Nyan ë cuɛi ë Magɔ̈ɔ̈n ë nia dhëŋ ë ciɛɛŋ apuɔth ë londe. Nyan tiŋ cä yɛt. Nyan ë thian wei, nyan puɔth cï Makuëi. Nyan tiŋ cä yɛt. Ai wa dhëŋ cä yɛt, cä yɛn ë bä rɔm dït ë yɛn ka cï dhoot laar wëŋ ë yɛn cï dhëŋ cï diɔ̈ɔ̈r cieŋ ë. Maciɛŋ puɔth wec ë nyïïr ŋiɛc wɛɛt, Palek dït acïn guɔ̈p wäthak ka ciɛŋ Bor ke ye mɛn wut, Palek dït acïn kë liu wën thïn. Wun bɛ̈ny tɔ̈, acan ku buk yic thiak, ku buk yic thiak. Raan ë shukran cï wek, ke wek cɔk, ke wek kɔc Sukarjale. Yen wa cuk ke leec, kän en ë bɛ̈ny diäär ë Yirol, ë Sultan Maker, ku kän en ë Sultan Yirol. Ë cɔk Mathɔɔr ënë kan, ku jɔl aa uncle kan aa tɔ̈ tënë aa Sultan. Ke yen kän ë kë cï wek kɔc Sukarjale, acan cï ke wek cɔɔl. Guɔ̈r, guɔ̈r. Aywa. Guɔ̈r, guɔ̈r, guɔ̈r. Lɛ̈ŋku. Nhialic kɔc piɔ̈u wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk leec në ye kööl Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r në run ë piny, të kut en cie thaar. Yen wä la ŋɔɔk kɔc ë guëër Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, piny de Lake State, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, ku jɔl a kɔc ë bɛ̈n ë Bor County Bɛ̈nydït, ku kɔc ke Juba yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Yen wä kut wä nhïïm në ye kööl Bɛ̈nydït ke kërë thukar jal ayïn Bɛ̈nydït. Wä la Nhialic kɔc piɔ̈u ba wä yen athiɛɛi de jɔŋdïtdu. Ba cin kän wɔ Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r në ye kööl bï luɔidɛn bï ya ke piɛth Bɛ̈nydït. Në kë cï wɔ yï thiëëc Bɛ̈nydït, ka wutku cak ŋɔ̈ɔ̈r në ye thaar. Yen wä la Bɛ̈nydït athiɛɛi. Kän yïn cin wɔ Bɛ̈nydït buk luɔi, buk gɔl yïn, ku bï thöŋ në yïn ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Në rin ke Bɛ̈nydït, wɔ bï lɔ tueŋ, në kaam kïn wɔ guɔ lɔ tueŋ, ke ka ye kamaan kuɔ, ke ka buk ke nyuɔɔth. Acän raan cï bɛ̈n tëdu, ayï kɔn ŋïn guöu, ku bä kë cɔl yïn en, bä jäl bï lueel. So, kɔc ëbɛ̈n from Jonglei, aŋɛɛr, Honorable Keith Abraham Amer Kuur. Honorable Samuel Ateny Piny Ariik. Honorable Majiëŋ Biaar. Wɔ nɔŋ our director, Kona Ki, director Kona Far, yen ë raan muk Mathar Jonglei, Mathar Jonglei tï, yen ke yen director thïn. Wɔ ke yedë, wɔ nɔŋ bɛ̈ny de Yeduger de Jalek community, Mabior Kuɔl Ajök. Bä rɔt jɔt bä tïŋ. Wɔ nɔŋ Honorable John Mabil Alier, MP, Member of Parliament, Jonglei State. Ke wɔ lɔ tueŋ yedë, ke wɔ nɔŋ raan cï bɛ̈n ke ye chief, ku yen ke paramount chief right now në Jonglei, Sultan Alila Nyuɔn Deŋ. Ku jɔl a wɔ brothers kuɔn cï bɛ̈n. So, ke kɔc ke, ke ka ye kɔc ke bɔ̈ në Jonglei. Ku jɔl ya kɔc kɔ̈k ka cïn ɛn tënë, ake bɔ̈ në Jonglei ëdë, abï rinken abï kek jɔ lueel alë. Ku yïn raan cä waanë, yï thok rin ke kɔc ke kɔ̈th, because dhaman ë yï cïk. Kë ke kut wɔ nïïm tënë, cï man Lake State, ku Jonglei State, ake nïïm kut në kedhie, në counties ke tɔ̈ kenë keek. Yen abï wɔ bɛ̈ny de Jalek community tɔ̈ tënë në Guöl Yal tënë, abuk cɔɔl acän bï wɔ bï nyuɔɔth kë cɔɔl wɔɔk, wɔ ke walayat ke kerou. Abï bï juël wɔɔk acän buk tïŋ ënɔŋ en, bɛ̈ny de Jalek community, Manyuɔn na nyin Mayɛn. So, wɔ bɛ̈n tueŋ, ku wɔ bï nyuɔɔth kë cɔɔl kɔc tënë. Thiëëc Nhialic pïïr, wek we cä mɔ̈ɔ̈th ë rin ke Kërtho. Ɣɛn mama wun Gäräŋ man wuɔɔk paan Awɛɛr Riath. Ɣɛn math kɔc guëër kedhie tɔ̈ ɣɛn ke paan Bor. Ɣɛn math mam Bɛ̈n Kut Akuɔɔt, math kɔc ke Jalek. Yen ke yen ë rɛ̈ɛ̈n ke jamdiɛ̈ abï kuur. Aa rin ciëk aba ke lɔ kan lueel. Ɣɛn ke Manyuɔn la nyin Mayɛn. Ɣɛn ka muk kɔc ke Jalek baai paan ë mïth kaman. Të ke yen kɔc guëër, aye wun yen ë looi ye, aye lueel raan rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n. Yen alam de nyïïr ke Jalek, thukar Jalek. Yen ka cɔɔl wek, wek ka wutïïk ke diäk. Acän bä kan piŋ athok. Ka go raan a jam alɔ ke nyiic, ku raan ë cie tom kan piŋ, ka kɔn tiëër wun ë yen. Yen en ke kë bï we en, de luɔi cie wɔ ye looi, ke ka lɛɛc ɛn mïth ke Jalek, ŋɛɛr mam bɛ̈n kuur keek. Ë lon ë cït kë kuc cuöl lëu ke la luɔk kɔn Jalek, ke ye lueel abï ya looi, guɔ lueel a Jalek anɔŋ thöny ke yen. Thöny ke yen abï looi, aba bï mai piny. Thöny ke yen ka ka cï jäl bɛ̈n. Cï jäl looi man aka ca ŋic wɔ yic. Cï man kënë kan man ŋö kan piny ënë. Adekë na raan looi kë cie Jalek. Kënë wek kɔc Jalek. Alɛɛc cɛn wek arëët. Ku kɔc tënë, ku ba ye kɔc ke kënë bɛ̈n kuɔny. Ee ye lueel wɔ naŋ mïth kuan. Ee lon cï kënë. Kë ba jal tääu ke. Raan ye cɔl Thukar Jale këde kë. Thukar Jale, ëna lööny Thukar piny tënë ka guëër kɔm bɛ̈n. Aye guɛɛr acïn kë ye rɛɛc. Yen ke ciöör de yen, yen ka yen a nyan pany. Ku ke ba aye rom, ke ba de aye juiir, mony tɔ̈ kën yen, acie naŋ adiɛɛr. Man wek kɔc tɔ̈, kɔn ba bï thiik Jale ënë. Nyïïr ke Jale, acï diäär maan ye raan naŋ tïŋde. Aba ye ke rom. Ke yen ke nyin Jale, ku ye kɔc ba Bor. Ë ke lɔ në tɔ̈ wɔ ënë, wɔ cïn pol paan Awɛɛr ya dït wɔ ye kɔc Jale. Ku ka ye riɛl. Ëna cä guiir cï man ë ke wɔ ye jur ke diäk, yɛn ke lɔ̈ŋ ë Jale bï ke mïth cï ke pol, ke ke miɛt tiɛɛl, ke wɔ ye bï baan cï guiir. Ë kënë yen ke kën adɛ̈ ke ka kan wek. Bï wek lɔ̈ŋ arëët, bï naŋ miɛt ë thiɔ̈u, ku ke jal baan lɔ. Ke de tɔ̈ ke, ë ke ye cɔl Kulum, yen ke naŋ, ye ka ye daai, ë thum ke na wɛ̈ɛ̈r thɛɛr ɣɔn. Raan tɔ̈ në ɣön bɛ̈ny cï man, adaai ke kɔɔrkë. Abï këden bï nhiaar, bï ŋiɛ̈n ë Thukar ë cï man cän ë lueel. Ku ke raan cï rɔt juiir acie raan abac, ke ka piɔ̈u piɔ̈u, yen ka kaar, bɛ̈n raan nɔŋ miëër, bï ke mɛ̈thkɛn kë cuööt, bï wek amɛ̈thkɛn cuööt, yen ka kaar, ku cök röt bɔ̈l, bï kɔc cï tɛɛr, bä rɛ̈ɛ̈r bɛ̈n Bɛ̈nydït, Bɛ̈nydït cï leec. Ku wɔ kɔɔr panen tök, bï bɛ̈n ëmɛn, bï tɛ̈ɛ̈u ë dïn cekic. Panen tök lɔk bɔ̈ manë. Honorable Philip Mawut, wun Karaŋ, Commissioner of Awerial County, ënë guest of honor dan ëköölë, acuk leec acan cï bɛ̈n. Bɛ̈ny Mamer Kuur, a Minister of Land, Housing and Public Utilities in Jonglei State, yïn cuk leec wën kɔc cath kenë yïn. Ku protocol ëbɛ̈n acuk recognize. Lon acuk jɔɔk aca piŋ an, ke raan cɔl Ability Col Nyɔk, Ability Col Nyɔk Rɛɛc. Ku kɔc lui wɔ keek, Madiŋ Gai. Madiŋ Gai Këlei, ë chairman yen cï jam gɔl. So we cuk leec, we kɔc bɛ̈n wedhie, we community da Awerial County, ku kɔc bɛ̈n tëmec, acan ca kënë nyïïr ke Jale ca cɔl thiekic. Wɔ cie media community, acuk leec, we cuk leec cak dan cɔl piɛth. Now, both Thuɔɔm ayï ready ke bar ba dit bï tääu, acan wɔ cïn zaman. Quick Sound Production, Mister Bulagwani, Bulagwani, and Pandele. Raan bɛ̈n ëmënë, ee bɛ̈ny de youth de Jalle community, tɔ̈ në miŋ kaman ënë, në Awerial County, miŋ kaman IDPs, yen ka wok bɛ̈n, yen abï jam, ke diäk, ke ka bï ke jam, Bol Gäräŋ Lual, yen ka bï bɛ̈n, bä lɛcde, ku wäär cïn cï bɛ̈n, ë payam atin ë lɔŋ de youth bï kek bï loor. Our guest of honor today, Honorable Peter Mawun Garang, jɔl aa kɔc cï guiir kedhie, ye köölë, wek ca ke loor, Honorable Prime Minister, Honorable Mamer Kura Kuɔt, jɔl aa bäny cï bɛ̈n ke rin yɛn dhiap piny Jonglei, wek cuk ke loor, bäny ke communities, bäny ke youth, jɔl aa bäny ke diäär, ku bäny ke kɔc dïïr, ku jɔl aa cath cï guiir tënë, wek ca ke muɔɔth ë rin ke wun wäär Jɔŋdït Ajik. Araan jam ɛn, an ë cɔl Bol Gäräŋ Lual, an ë ke bɛ̈ny youth ë Jalle Payam, paan ë cɔl miŋ kaman. Taban wek kɔckuɔ, ajuɛɛrë arëër ë tör. Ku na cï we cɔɔl, ë ka piɛth bä lɔ diu, ku bä kɔc päl ke we ye kɔc ke Jalle cï bɛ̈n, ama we kɔc ke Bor County, agut cï kɔc ke Awerial, because wɔ tɔ̈ within. Yen akɔɔr bä kɔc. Kë loi kuɔɔc köölë, ee lon cieŋ nyïïr ke Thukar Jalle. Lon cieŋ nyïïr ke Thukar Jalle, ee rɔt dac kɔc last year. Yen ka tɔ̈u wɔ thïn man. Ke nyïïr Thukar Jalle, aa nyïïr piɛth arëët, ku ka yï wɔ ke nhom, ku kek aa cieŋ wɔ ke paan ë cɔl Jalle. Ai wɔ bɛ̈i, kek aa naŋ ke diäär tɔ̈ kenë week, kek aa naŋ wɔ. Athiɛɛn Nhialic pïïr, kek aa bï bɛ̈n baden, ku ka bä ke ŋic, ku shukran, wek ca leec. Ɛn, raan bï bɛ̈n, ee bɛ̈ny wun diäär ke Jalle community, tɔ̈ në miŋ kaman ënë, Elizabeth Alam Biöör, yen ka bï bɛ̈n, bä lɛcde bï gam. Ku Jɔŋdït Ajik. Wek ca ke muɔɔth, wɔ thiɛk kɔn lɔ nhial ku cuɛi ë kïïr, acan acie guɛl. Ku na ya guɛl, ke wɔ ya ke cɔɔl në namba thou wek ke thïn, në man thiökë. Wek ca ke muɔɔth, kɔn lɔ nhial ku cuɛi ë kïïr, wɔ thiɛk kul wek bäny. Bɛ̈n bä muɔɔth alëŋ, akuɔ̈c ye kɔn lɔ wɛɛr yar de wek. Abï la gut tueŋ akïr, aca muɔɔth mum awun Gäräŋ. Wek ca ke muɔɔth wedhie. Ënë ka wun ku wäär ku Jɔŋdït Ajik. Wɔ cï dɔm kar Thukar cök, ku ŋäth ku bäny ke Thukar atɔ̈. Wɔ ye pääc, ku takku kërë Thukar, të ben piath thïn ënɔŋ mïth. Wek cuk ke leec wek kɔc ke bɔ̈ Juba ku kɔc mum amer keek Madiŋ. Wek cuk ke leec arëët bï Thukar bɛ̈n aa bäŋ ɣïn. Aya de la bï thiik ë run agut cï yï Maŋäär nhial, abï thiik ë run agut cï yï Mawun Gäräŋ. Ku wɔ cï gur kɔn la luɔɔt tök, en ke wɔ cï cɔk, wɔ cï cɔk arëët. Wɔ cï cɔk arëët. Thukar acuk pil, acuk pil aka cïï ke gooi luɔɔt thïn, atɔ̈ ke cïn laŋ laŋ. Ake yï lueel ale ku luɔɔr, anɔŋ raan cɔl ŋadï ku luɔɔr kɔɔr wɔ mayi. Ayuku lueel në liep cääric, ku buur teek, ëman köölë, ayuku ŋɔɔr, ke bï cäär abï liɛɛuwic, abï liɛɛuwic yic ya, ku gɔl, ayuku kɔn gɔl, të peec, abuk gɔl aa miɛt ku cuai kën ku abuk ya ŋïn ë bɛ̈ny, bɛ̈nydït muk baai. Yen wek cuk ke leec, rin cä raan ril yök, an cɔl Elizabeth Alap, ku Lap aye dhiit ke raan, rin ke bɛ̈nydït, an ke tiëŋ muk Jalle, rin ke wun ku wäär ku Jɔŋdït Ajik. Ja we ŋïn Alap bä piɔ̈u la yïn, wek kɔc piny athööc, ku yak kɔc piny ë Jalle, cï Thukar cä la bï ëkööl. Yen wɔ cï mama Thukar Jalle, Elizabeth Alam Biöör acuk leec. Yen raan bä riɛc nɔm në ye kaam bï naŋ minit ke rou ben ka lɛc gam. Ee mony nyan Thukar Jalle, yen ka bï jam në nyin de röör ke nyïïr ke Thukar Jalle, Diktor Mawun Dɛm Kuur, yen ka bï bɛ̈n, ai minit ke diäk bɛ̈ny, ago dhaman ago rɔt tëë. Na ca yï cɔɔl ku thiɔ̈k ke dun bɛ̈ny ku bï thöl piny ka rɔt ke thök. Ë cak muɔɔth wodhia, kɔc kɔn tɔ̈ kueer tënë. Ku yïn Thukar Jalle, wek cak muɔɔth wodhia rin ke Nhialic. Thok counties ëbɛ̈n ënë, ke dhetem, wek cak muɔɔth rin ke Nhialic. Bäny kuɔn cï bɛ̈n, kɔn thok commissioner da, Mawun Gäräŋ, wek cak muɔɔth wodhia. Akuc bäny kuɔn baai, wek cak muɔɔth wodhia. Kë bän jam arëët, minit kuali. Ya lɛc, an cï piɔ̈u miɛt arëët, an ë mony nyan Thukar Jalle ë köölë. Miɛt an piɔ̈u arëët. Yïn jam we tïŋ, we Thukar Jik, we cï piath arëët. Ku ciɛɛn man ama wun dɛk, anɔŋ piɔ̈u ba dhuk thïn. Ku ke tïŋ cän we tïŋ, ku ajiɛɛtduön, ku nɔɔnduön ca looi, anhiaar arëët. Ë köölë, kan yï candidate ama wun dɛk kan kääc Youth Board County ë köölë, lɛc cän week, ku tɔ̈ kan diktor baai. Anhiaar ɛn wek, ku we muɔɔth yɛdë, wek an cï bï jam arëët, am kali, kë diɛn diɛn wek ke miɛt ë piɔ̈u, wek, we cakë yiɛ̈n Miɔɔr Mabiöör. Tɔ̈ ke rɔn, ku cïn ka juëc bä ke lueel. Yen diktor ë nyan Thukar Jalle, acï lööm, nyan wut Juël Mathɔn, ku ka lueel rɔm ke bä bɛ dhuk Thukar Jalle. Yen ë Miɔɔr Mabiöör cï Thukar acï yiɛ̈n nyïïr ke Thukar Jalle, Mawun Gäräŋ, ku ke raan kääc në thöny Bor County ke kɔɔr bɛ̈ny bï bɛ̈n, ku bï rɔt lëu. Raan muk nyin ë Baidït Payam, yen ka bï bɛ̈n lɔ̈ɔ̈ŋ kɔɔr dïïr. Honorable Philip Mawun Gäräŋ, jɔl Honorable Abraham Aŋer Kuur, yen tïŋ tɔ̈ kɛn yen, jɔl a kɔc Nhialic, ku we Sultan, kɔc ë guëër ke tɔ̈ ŋöör yen ka wär county. Yen, mïnï ku ali, ku na ali kï, ke cï looi ëkööl aya lɛc. Yïn Philip, ku cïn kɔc ke Thukar Jalle, yïn ke päl, yïn ke piɛth cït kën bï looi, ku jal yï kɔc Bor, Greater Bor, jɔl a Greater Awerial ku Tiërul. Kën acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, kë piɛth ca looi. A lɔ ku në kënë rou yic, ku Thukar Jalle, ë yï ya la nu, Thukar Jalle, en akɔɔr ku pol, kë mucila yï rɛɛc abɔ̈ thïn. Kënë, ka ke delay, ka ke delay. Na cï lääu në kööl cït köölë, ë kënë athii wɔɔk community cï guëër, ë janib ten, Bor, ku jɔl a Liap, cï bɛ̈n thïn tënë, kɔɔr wɔɔk Bor lɔŋ arëët, ku jɔl ë cï baai wäär. Ë yï cï team. Ku ke mucila, yen ke bï loi rɔt thïn. So na cuk guëër ku cuk apäät ëkööl cït köölë, ke kën akɔɔr kuɔɔk, buku piny Jalle, buku thiic nɔŋ Bɛ̈nydït. Ee këdiɛn de rou. Na le bɛ̈n këde diäk, ke kɔc Thukar Jalle ya, nuɔm cït kënë, akïr aka looi baai tënë, wek kɔc Thukar Jalle, raan ëbɛ̈n ë kaar kënë week. Na buk jam kaar cï bän yen, Diktor Mawut ë lueel, ɛn ë mɛnh nyan Jalle, ɛn ë mɛnh nyan Abuɔɔrdït, panëda, ee të cɔl Amdït, so raan duɔ̈n aya, wun ku waa ku jɔŋdït ajëk, ë ŋö të tɔ̈ ɛn ɣɔn week, de ke nyin Bor, ka nyin Baidït Payam tään thïn ka jɛn ɣɔn nïïm ë köölë, kën ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yuum, acan cakë piɛth cït kënë cak looi, na tɔ̈ Bɛ̈nydït piɔ̈u, ku wɔ dhie wɔ bɛ mac ëkööl cït ëkööl, ku wek cak looi, shukran. Aruɛɛr ë Magɔŋ ë Gäräŋ. Na tɔ̈ ruaar ke yïn jɔt cin na, ku bï kɔc cï muɔɔth, man ke we cin wedhia ba ruaar ba loor ë bɛ̈ny nyïïn ë Thukar Jalle, mi ke man ëtɛ̈ɛ̈n Awerial. Pa aruaar jɔt cin mama yen kɔ̈k yen ka. Man ke we cin arëër we baai. Yen ke bɛ̈ny juëc kënë kënë. Kë rou, wɔ cɔl Diŋ Mayɔm Akon, na ye thoŋ Liŋlith ke Secretary General. Acuk loor yadë, ee bɛ̈ny baai tënë. ALG ee Secretary General baai tënë Diŋ Mayɔm jɔt cin baai man ku wecin. Ai, bɛ̈ny commissioner kan cï bɛ̈n, bɛ̈ny yïn cuk leec arëët, ca thukar jɔt, ca loor, nhiaar, diäär ku tɛk bï cien mïckëla ke yï lom thukar cök acuk yen yïn. Wacï bɛ̈ny nyïïn diäär baai ëtɛ̈ɛ̈n, aye cɔl Akuny Majak, acuk loor, Akuny yïn cuk leec arëët në luɔi ca looi Guɔl Yar, ai man ke wecin. Madhia. Wacï bɛ̈ny main camera, ku Thukar, Thukar tɔ̈ tëdï paan Junub ë cɔl Juba. Acuk loor ya dɛ tɔŋ kuur abë cin jɔɔr ku ka bï ke jɔɔc. Atɔŋ welcome. Raan bä tɔŋ kuany cök, ee raan de ye kony, raan ë käŋ lueel, raan ë lööm. Yen Michael Makuei de nyïïr ke Jalle, yen acuk loor ya cɔl Ayom, Ayom Anyïn Ajɔ. Aca tïŋ ë thukar piɛth ya. Status ka kuɔi ke thok ka wär ya dok wɛɛr en. Aca nyuc cï thiaak, akën thiaak. Aman ë dok wecin go ŋadï. Kɔc ke Jalle kedhie cï bɛ̈n, tɔ̈ Mabiöör Kuɔl jök ë thïn, tɔ̈ bɛ̈ny Mamer Kura Kuɔt ke, tɔ̈ Kona Par ke, tɔ̈ Majuk, Honorable Majuk tɔ̈ en ke thïn, tɔ̈ bɛ̈ny tɔ̈ en ke thïn yen ë chief Aliɛɛr, ba kɔc wën nyïïr ku ba naŋ ë moment wën commissioner. Bɛ̈ny de nyïïr Bor Guɔl Yar tënë ca nɔm määt. Na nɔŋ bɛ̈ny nyïïr Bor tɔ̈ ënë, bär piny Juba. Dorukas, or Dorcas Aduk. Aduk yïn cu, Adum. Adum yïn cu cɔl tueŋ, yïn cu loor ë lon piɛth ca looi baai tënë. Na nɔŋ bɛ̈ny nyïïr Bor piny de Juba cï bɛ̈n, wala piny Madiŋ, wala piny Guɔl Yar tënë, you can join this team. Na nɔŋ raan de payam, Anon Kuɔl Malɔɔk yïn cu cɔɔl, can you join them? Anon yïn cu leec në londu. Bɛ̈ny ke Bor të tɔ̈ ke thïn ëbɛ̈n, ye bɛ̈ny nyïïr diäär Juba, ke ye bɛ̈ny Bor Girls in Juba, you join Commissioner Nekɔc, yen ke cɔɔk de payam kedhie, ke Greater Bor, ke all counties, acuk cɔɔl. Ma lec an kuc bɛ̈ny nyïïr ka Awerial Yar baai tën ku adhil tɔ̈. Fa yïn bɛ̈ny nyïïr ka Awerial Yar. Wɔ cï Rachel Gɔ̈ɔ̈r Ayɔr acu cɔɔl ya bï kɔc ke jɔɔny. Ee bɛ̈ny Aliap Wi-Fi acu leec ë wɔ loor në yeköölë, ku ke wɔ dac loor thɛɛr run cuk ë nɔ̈t tënë. Bɛ̈ny. Yïn ŋadï? Oh, bɛ̈ny nyïïr Thukar Jalle Bor, can you please join? Ba bï kɔc bɛ̈ny de Madiŋ lɔ̈ɔ̈m ku bɛ̈ny baai tënë. Acï bɛ̈n bɛ̈ny anë kɔc. Oh, bɛ̈ny Samuel Ateny Pec akën bɛ̈ny yïn ë ya luel aca bɛ̈n. Malec, I'm sorry, bɛ̈ny yïn ca tök. You join the team, bï sura da bï bï miɛt. Apiɛth, ë ŋa de cï döŋ wek kɔc Guɔl Yar, can acï lin mu aca la nɔm. Bɛ̈ny nyïïr diäär tɔ̈ Bor në Madiŋ, na tɔ̈, you join them briefly. In the next 2 minutes, ke this camera moment ë thök. Majodi, amath le ba angle le dɔm. Wek kɔc we diäk, cuɔr ke röt thïn la, ha? Kë ba looi yakë. Ajiɛr lɔ. Organizing committee da ke bɛ̈n ku kac ke kɔc ke kɔ̈th ŋɛ̈r Madiŋ Gai. Whatever committee tɔ̈ yïn thïn, lɔɔr ke kɔ̈th ciëën acan bï bɛ̈ny, bï ŋadï looi bï bɛ̈ny jal. Wɔ cï commissioner, acuk gɔ̈ɔ̈r ku ka ber akɔ̈l yuir, ku na yuir akɔ̈l alë ke wël piɛth ke bï ke lɛ̈k week në kööl bï nyïïr ke Jalle röt muk, acï ke bɛ lueel. So wɔ kɔɔr bï bɛ̈ny la lɔ̈ŋ. Organizing committee, all of you, you can join now. This is the moment. Kɔɔr bï we bɛ̈n thïn. Now, while that is going on, na nɔŋ raan ca waan, ke bäny acïn bäny koor. Na ca, hey, bɛ̈ny Marɔ̈ɔ̈dït aca tïŋ somewhere. Ca tïŋ ë wär kany ni, Marɔ̈ɔ̈r Gäräŋ. Aiwa, bɛ̈ny bär bä kɔ̈k ku bï thiëëcda. Yïn aca tïŋ somewhere ni. Aca cɔɔl ëbɛ̈n, dɔm from Kolnyaŋ agut bï lɔ guɔ Duk na tɔ̈, ku nyïïr ke Golden, ke friends, ku ka neighbors ke Jalle, please join. Na nɔŋ bɛ̈ny de ca waan, wek acïn bäny koor, ku na cï ŋɛk bäny de lueel, ka cïn raan de lueel. So yïn raan ca waan ku yï bɛ̈ny tëdun tɔ̈ thïn, please join. Cɔl bï Doctor from Golden, agut bï la guɔ duk ku tɔ̈ tɛ̈n, you join the line. I hope bɛ̈ny Aweri are lu join. I hope bɛ̈ny youth Aweri are lu join. One more minute and then watch it. Now, raan bï bɛ̈n, ku buk dhuk jamic, ku bï nyïïr ke Makuac jäl bɛ̈n, ku nyïïr kɔ̈k cï döŋ. It's done, honorable. Ke raan bï wek entertain. It's okay. Ee raan ye cɔl Macɔŋ Mariam. Pa Macɔk, please. Ɣɛn ke bɛ̈ny ke baŋ Pakëër. Yen wäär, wɔ ka ke cï ke tääu ke nyïïr kɔ̈k ke wudhïïr. Nyïïr ke wudhïïr, ake nyïïr ke Pakëër. Ku yen ënë rɛc pïïr de jɔt bɛ looi. So, sorry, malec. Wɔ ke tɔ̈ ajuɛɛr yic wën week, we cuk ke lec arëët ca wɔ yen position kënë. Ku nyïïr ku amit piɔ̈ɔ̈th. So ayuk kɔɔr wën bï nyan Pakëër, tɔ̈ ke bɛ̈ny nyïïr ke Pakëër. Ku bɛ̈n ya ba tïŋ guɔ̈p, ë cɔl nyin koor, ku jël anyïïr cath kën yen. Ye riɛk aman akë cï röt juiir ɛn miɔɔr piny ɛn cï gäm nyïïr ke Sukar Jalë. Ku miɔɔr atɔ̈ tën ayuk kɔɔr bï nyuɔ̈th wek we baai. Ku miɔɔr kënë, we yuk ke lec arëët wek kɔc ë Jalë, we cï kɔc arëët wën wɔ, wɔ jiɛɛr ɛn, wɔ cieŋ naan wën. We yuk ke lec arëët position cak yen nyïïr kuɔ, malec, akë cï röt juiir, but akën ben bɛ tɔ̈ ya, ɛn ë ke thii kɔ̈k cï kɔc jiëër. We cuk ke lec wek kɔc dït akuma cï guiir, ku jël aca cï bɛ̈n ëbën, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët wɔ kac Jalë. Ku jël a raan bï cï guiir, nhiaar ku bï röt cït kën bï a looi, ku bï kɔc aa guiir ëbën. So, dai ke bɛ̈n wën nyïïr ba dhaman bas, ba ca cï kec, can kɔc juëc abï jam ba kɔn ë cï cuɔl. Aya nhiaar arëët, minit bï ke tek. Dai ke bɛ̈n miɔɔr, ku miɔɔr bï gam, bï gam nyïïr ke Sukar Jalë. Ya yen, ë man duɔ̈n wën ë kek kënë. Aca bï gäu ya kaman ke miɔɔr buk gam kënë, anɔŋ raan bï këthiin ë määr, ë kaam yï Jalë kënë ë maar, bï tɛ̈th yï week. Atɔ̈ tënë ya. Ba gam telephone mami. Ŋɔɔr ku tɔ̈ ka bɔ̈. Ŋɔɔr, miɔɔr ku cï gäu kï bär ba këthiin bɛ̈n lueel. Kalas, ke miɔɔr kën guɔ bɛ̈n, kɛn bï piɔ̈ɔ̈r rëëc, we nyïïr Sukar Jalë. Yen wën piɔ̈u miɛt rëëc thïn ca looi, acï kë tɔ̈ kënë, ku ya thïn thek wok yen 100,000. Bï we ka lëth kɔn awak ke thabun. Nhialic. Ë ya kaman, an, ka pic cï nyïïr ke Pakëër ke juiir, wën ë nyan, nyanduɔ̈n, atɔ̈ nyïïr cï tënë kaman atitku, an, ka pic ë kɔn bï lueel bï ye wek aya, ku bï lueel thoŋde, amer ku tɔ̈ kapɔ̈k. Deŋ ë drone set. Okay, sorry. Wek kɔc media, acï nyin a zaman. Ya kɔc bï kɔc cïn ku bï dɔc bɛ̈n, wek cä ke lec awek kɔc media. Lon piɛth ca looi. So ayuk kɔɔr bï këriëëc bɛ̈n bï a tɔ̈u media yic pan Bol Yar. Bol Yar ala tueŋ ke kac ke looi keek. Ku cuk nhiaar kë cï jal looi, kɔɔr bï këriëëc bɛ̈n bï a tɔ̈u system yic. So aber ku ë cï bɛ̈n, ë nyan nyanduɔ̈n, ku ë nyan Pakëër. Abï këthiin en bï lueel abï lɛc week, wek cä, wek nyïïr ke Sukar Jalë. Sukar Jalë wayee. Raan Bor wayee. Wek cä ke ŋuɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. An, acɔl Amer Kuer Deŋ. An, mɛnh nyan Sukar Jalë. An, kɔc aa yïn jɔt. An, apiɔ̈u miɛt arëët, yïn buɔm duɔ̈n cäk tääu. Acïn rɔt kï buk ke lueel, ke mapuruk ku diɛ̈ wan wek kɔn ka nyïïn wan wɔ kɔc cɔl Pakëër. Ɛn, acï nyïïr ke Sukar Jalë, cakë yen $100 bï ke yïn tumden, bï ke ke waar. So, yïn anyiɛth, yïn ka bï nyïïr cä introduce, akuma du bɛ̈n, bï nyuɔ̈th nyïïr ke Sukar Jalë. Ku jɔl a nyan në këde kɔɔr bï lueel, bï ya gur wan. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Wek cuk amuth ke we ya kunɔm cï bɛ̈n ë ye köölë. We ya kɔc ke Lake State, ku jɔ ya kunɔm Jɔŋlei cï kuc ë ye köölë. Wek cuk amuth ë rin ke Sukar Jalë. An, raan kääc tënë an, ë cɔl Nyith Jɔŋ Kuɔt, an, Pakëër. An, ke bɛ̈ny mïth ke Pakëër piny ë Bol Yar. Ke wek kɔc ke paan Sukar Jalë, kun cï kööl ku cakë nyïïr ke Pakëër, cakë tïŋ ka cïn kɔ̈k uniform. Ë ka nuɛɛn juëc tök ke ke thïn. Ku këduön ë nhiaar guɔ̈r rëër, wek kɔn nhiam thïn. Ë piɛth wäär bï bɛ̈n kɛn uniform da ke wä nyïïr ke gɔl yic. Lakin ë tɔ̈ condition ë tɔ̈ kɔ̈k, ë ya cïn kɔ̈k. Cä nyaai da diɛɛr kuɔn kë lɔ̈m. Acie nyïïr ke Pakëër ëbɛ̈n. Aa bɔ̈ nyaai ke cï bɛ̈n. Ya kɔn. Cä kuɔm kä. Akutnɔm cath kënë ɛn ë köölë. Akutnɔm cath kënë ɛn ë köölë. Dɔ̈ɔ̈r cök an, an Jɔŋ Adï. Ya bɛ̈ny dït, anyuth në kun de. Ke wɔ cï dɔm adït cuk lɛɛr. Ke wek cuk amuth, ke wek kɔc Sukar Jalë lon piɛth cak looi. Ku wɔ ke wɔ nyïïr ke Pakëër wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Cän ku bɛ kuɔ̈c ë kuɔ̈c cï kun kënë week. Nyin. Nyin ë man piɔ̈ɔ̈th, ë? Ke raan. Lu welcome. Ë raan kɔc bï nɔŋ thïn wek, wek cak muɔ̈th rin ke wun. Far gɔl media. Dam ya, dam. Ai, lɔ yïn. Bï këde lɔ, bï phone duɔ̈n bï lɔ. Ai. Tony. It's okay. Kanitha, wai thok. Makuac, Makuac, Makuac. Makuac Golden, Makuac Golden. Ka ye cɔl ŋö? Diamond, Makuac Diamond, Makuac. Makuac Diamond, wɔ cïn akɔ̈l ke lɔ. Makuac Diamond. Makuac, Makuac Diamond. Wek kɔc ke jäl ke päl cuk wek, wek cuk ke ye. Wek. Na ya juɛɛr cï looi raan wäär wɔ wɔdiɛ baai tënë, aa buŋ kɔ̈u. Ku na ye lɔ̈ɔ̈m në Greater Bor, gat ka gat kɔc. Ku diɔ̈ɔ̈r kɔc acuk ke ka kɔ̈k bï abun jɔ̈ɔ̈r, alɛ̈k ma luɔl aluɔl. Ku jɔl a nyande Gäräŋ, ke yï diäär Jɔŋlei, diäär ka kaar bï bɛ̈n. Kë lɔ ye kuur ë kë miɛt piɔ̈u wek paan Bor. Kë lɔ loi kuur paan ë miɛt ëmën, en raan ke jɔ jɔt röt, ke ka diäär kuany acuk käkkä. Tiŋ tök ee tiŋ ë Tuic, ku tiŋ tök ee tiŋ ë Duken. Ke ka diäär tɔ̈ ke rɛɛr käkkä. Ku raan tɔ̈ në wɔ nïïm tueŋ ee rɔt abuk, ku rɔt abuk ë lɔ kal thok. Man ke kɔc ka bï jɔl dhuk riɛl ke Bɛ̈nydït. Na lɔku bɛ̈n ë puɔ̈r Ke ɣɛn acï gäär, ku an ë cï gäär wën yɔ̈ɔ̈k ë rɔt wun pɔ̈l, ke ya wäc. An ë gäär ku ya cï lɔ amaric. Të tään thïn ka wek paan Bor cï guiir tënë. Alɛɛc ë ba gäär, acan kë cï rɔt looi ëkööl ë Kërtho Karjalë, ee col col. Ku riëëk, na cï rɔt lëu ëkööl ë ke piɛth arëët wek paan Bor. Na kɔc cï bɛ̈n ë Juba, ku kɔc cï bɛ̈n ë Jaŋule, ku wɔ kɔc tɔ̈ piny de mïth kaman. Kënë alëu ba lueel ba ya leec. Kënë rou, Philip Mawut Gäräŋ, kënë commissioner, man mu wɔɔk piny de Awerial. Aya leec wän arun ke 11 baai tënë. Ku man ee wän arun ke 11, ku wɔ kɔc ke ke Bor, acïn macakël cï rɔt kuɔn looi tënë, ku yen ke nin ke wɔ kuɛn ke cool ke ruɔɔk. Alëu ba commissioner, alëu ba leec ë cän wɔ tɔ̈ në cin Philip Mawut. Na ye wël yen rou, ke diöör cï bɛ̈n bɛ̈n, alɛɛc, cän ɣɛn an wuthuul diäär, ku acä ɣɛn mac week, wek mac röt wek pɛ̈i. Alëu ba wek kuɔn leec ku wek diäär ke paan Bor counties ke diäk. Alɛɛc duɔ̈n. Na ye wël yen diäk, ku wek nyïïr ke Sukarjalë, ke ka cïn bï ba kuɔny week kɛn muɔɔc duɔ̈n, wek cä ke yiɛ̈n ë cä raan lë. Ke ka ka kuɔny, ku wek nyïïr ke Sukarjalë, ku ka ba yiɛ̈n alam ë biöör, ku ka bï la yiɛ̈n week, ku wek nyïïr ke Jalë. Kän ee wɛ̈ɛ̈r ë Bɛ̈nydït. Aa, ka leec arëët, ku cath cï bɛ̈n bɛ̈n ë yï leec, wala bï wala tueŋ, na lok tueŋ, ke purtha akoor. So raan ba yiɛ̈n purtha ëmënë, ee bɛ̈ny de Awerial County, na tɔ̈ Paramount Chief David Maŋar Nhial, ke ka bï bɛ̈n, na cï tɔ̈ ke raan tɔ̈ në nyin yic bï bɛ̈n, ke ka bï ëmënë. Ŋäc. Thiëëc na yïn pïïr. Wek kɔc Jalë wek aa cuk muɔ̈ɔ̈th. Kë ca looi në kaman ë wun kueer yic. Wek kë thiëkic, ku ke kë puɔth ë ka waar nïïm. Ku kënë acï ɣok leec arëët, wek aa cuk loor. Yïn ŋa rin ke piɛth yen Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Otherwise, bɛ̈n. Cuk ëtɛ̈ɛ̈n. Pan ë cɔl Jalë. Thiëk yï cak raan thɛɛr. Ɣɔn ë lɔ piŋ thïn. Ku tɔ̈ Junub ke Jalë ke lɔ piŋ thïn ɣɔn. Ayin ke Jalë acie yin ë köölë. Ayin ke cak ke jɔk, ku ka dhil ke mac thïn. Kënë ɣok Jalë ye arït, rin bä rin bä jɔl yin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wɛ̈ɛ̈r jam tɛ̈n, ale cɔl Bol wun thou, Bol wun thou Bol. Ale wän Magar, wän ë muɔny Magar, ke ka rin ciëk kakë, kënë wɛ̈ɛ̈r Bɛ̈nydït cï leec. Kɔc ke Yuna Awerial, ake cï gäär, ya kɔc ke, ake cï ke gäär. But en kïn cï bɛ̈n acuk tem kɔ̈u, na cak bɛ ya, ku cak bɛ ya dhöl tïï ba lɛ lek jam, ka cuk bɛ jam kedhie. So, luɔi cï rɔt nhiaac tueŋ. So, raan akɔc ke rok adöŋ tënë nɔŋ a, ku ba luɔi. So, raan bï bɛ̈n tënë man ee bɛ̈ny de Bor County, bï gäi kerou, ba yök apuɔl anyiɛth. Athiɛɛn Nhialic pïïr, an, ke raan tɔ̈ Mayol Apuɔl Anyiɛth, an, bɛ̈ny Bor County, IDP camp. Wek ca leec, wek ca cï guëër, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajël. Paan tɔ̈ wɔ thïn, ee paan cï riɛl arëët, acie paan cä leec wek Bor. Paan tɔ̈ wɔ thïn, yen ŋɛɛr Philip Mawut Gäräŋ, acie paan niɔp, ee paan cï riɛl. Kë ba lueel, wek kamaan cï bɛ̈n, acï jam arëët. Kɔc bɛ̈n Bor. Ɛn arɛɛr wal kɔc ëlë. Kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë ɛn akuma Lakes State, man yen akuma Awerial. Acïn kërɛɛc cï rɔt looi. Arɛɛr wal keek apiɛth. Ka wën ke looi, aa ke looi cï rɔt yök akuma duɔ̈l mooi. Na nɔŋ raan nɔŋ kë cï wuɔ̈ɔ̈c, ka ye looi, lon ke gäm looi. Acïn kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c ë paan Awerial nɔŋ ɛn, bä kuɛn Awerial. Man ale Philip Mawut Gäräŋ, ku jɔl akuma dïït tɔ̈ kenë en, man ye ŋɛɛr, General Malual Majök, muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë kaar ba lueel, wäär wɔ ke cï wɔ nïïm riääk. Acuk lueel kë Jalë, acï lëu bɛ looi ba ye riääk. Na cï ba ye riääk, ke kɔc aa ke nɔ̈k Bor, ku kɔc aa ke nɔ̈k en aa yär abï abur në keek. Acie wɔ jam ku wɔ ye musulin, ku lueel ku ka cï rɔt bɛ looi kënë. Acï raan dɛ̈ bï lueel, la dek yen acï rɔt looi, ke ka cï piɛth yen apiɛth bï päl thïn cï man cï Nhialic ë juiir bï ke ka rɛɛc ke bï ke läŋ. Ë man ë guiir wek ke, ke ya jɔt, ba ya ke yɔ̈ɔ̈k. Läŋ ë pan Bor bï cä rɛɛc ben rɔt looi. Wek mɛ̈ɛ̈r ke yɔ̈ɔ̈k rin ke Bɛ̈nydït ba bɛ lɔ̈ŋ ë cäär yic, Arabia ë pur nɔm ë cäär yic ënë, ke rin ë gäär ye cï nïn looi ke rou. Aya ke wec lɔ̈ŋ ba lɔ̈ŋ arëët, ku bï Nhialic bï thiëc. Ɛn cï bï jam ka juëc arëët. Alec Thukar Jalë, man yen cï kɔc kuöör nïïm ëkööl. Ë kë cï thiëëth piny ënë, yen ke thiëëth ka kuɔk kedhie. Ë kë cï thiëëth ënë acaŋ en. Ë käŋ thiëëth kedhie acïn rɛɛc ben rɔt looi, acï Jalë acïn nyaai. Aman wek nyïïn Jalë, athiɛɛi duɔɔr aluel wek, wek aa number one nyïïn nïïm kedhie. Na le gɔ̈ɔ̈r Thukar Jalë, ke ye luel Thukar Jalë number one. Thukar Jalë number one, tuɔn thok. Kënë ke wär lë ba lɛ̈k wek. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, acï këdït ba lueel, rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït lajik. Kë ba looi atɔŋ kuur ba ruɔ̈n ciɛɛl ë diëët tënë, ba ke tueŋ ëtënë. Atɔŋ kuur ku Arɔl Magɔɔk ba ke. Bɛ̈ny nyïïr ke Jalë Juba, ku bɛ̈ny nyïïr ke Jalë në Gol Yar ëtɛ̈ɛ̈n. Aruaar kɔ̈u. Ban Akuak Akuny Aliɛɛr ba tueŋ tënë bɛ̈ny diäär ke Jalë Bor. Acɔl Adum Ageer. Adum Ageer. Aiwa, Adum Ageer, ba tueŋ tënë. Adum Ageer, ë bɛ̈ny nyïïr Thukar Jalë Bor. Adum Ageer, yer kɔ̈u. Aduk yïn kɔ̈u, dɔc bɛ̈n Adum Ageer aka tënë. Yïn man Akuak në nyin, nyïïr ku kakë. Nyan ë tënë ku nyan Juba. Ku jɔl a yïn kënë raan Bor, ku Aduk ke raan Bor. Akɔɔr wa, we naŋ 1 minute wedhia, wën ë nyïïr thiikä. Ku na kë thiin lueel, ku lueel atɔŋ kë thiin tën. Aduk Ageer kɔ̈u. Aduk bäär kääc ëtën. Ai, Aduk bäär yïn tök. Adum, Adum. Ee yïn yï tök bäär ka kaar, acïn kë kaar nɔm. Wek cä ke leec arëët kɔc Jalë. Kë yan wek leec. Awën mara bï kë cït kënë rɔt looi, yen ka yan wek leec. SG akën bɛ̈n ayom kɔ̈k ku ŋa? Ku Diŋ, ayom ku Diŋ bäk tënë ya. Diŋ Mayɔm. Cuɔr ithok, cuɔr ithok, cuɔr ithok. Wɔk ë Bor diäk, tiŋ Athian, ku tiŋ Akuɔɔrdï, ku tiŋ Juëc, wɔk ë Bor diäk. Ku ɛn, we ca keec leec, ku ke an we leec ya, an Jalë, an Thukar Jalë, an man Thukar Jalë. An man Thukar Jalë ëdënë, ɛn acï bï bï tɔ̈ thïn. An cï piɔ̈u miɛt, wek ca ke leec, Nhialic week. Athiɛɛn Nhialic pïïr, kë tueŋ ë protocol en ka tɔ̈ tëde. Kënë number 2, rin cä ka ba ke lɛ̈k week. Ɛn ka ya tɔŋ kuur, wala tɔŋ Amɔ̈r Ayuɛn. An nyan Jalë, an ke bɛ̈ny Thukar Jalë fi Juba. Raan kääc akɔ̈u. Raan kääc akɔ̈u tënë? Mai, mai. Raan kääc akɔ̈u tënë raan ë maktam dië ë Jalë. Yen ke tɔ̈ akɔ̈u tënë acɔl Ayom Anyin Ajök. Raan de rɛ̈ɛ̈r piny tëtï, ASG nyïïr diäär Jalë, acɔl Ajiɛr Mayɔm. Ajiɛr ke këtï. Wek kɔc ke Bor yɛn acïn këdït buk lueel, kë tueŋ ë miɛt piɔ̈u. Kë rou, aya leec acän cä wɔ cɔ̈ɔ̈n ye kënë. Ku miɛt piɔ̈u diäär ye köölë, Kan piɔ̈u miɛt arëët acan ë kööl cït köölë, last year yen ke kööl lui Sukar Jale launch organization ë nyïïr ke Sukar Jale, Sukar Jale Women Initiative ë lui launch this time last year Juba. So kënë amit arëët ë wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku aya lɛc acan ca wɔ cɔl ye kënë, ca yïku nhiaar bï nɛn kë piɛth rɔt looi Jale. Acan cuk dhaman bï gɔ̈k anyiɛc kënë ka bï ya Kërtho adï buk wël kuɔ buk ke maar kedhie. Acïn të dït bä la thïn wek kɔc kuɔ. Kë tueŋ, aye luel aka cïn bäny koor. Na cïn bäny koor, ke raan rɔt yuk bɛ̈n ke cï tääu kɔc nïïm, mïth ke ya bɛ̈ny, mïth ke ya duŋɔ̈ɔ̈r ye kɔc ke. So, yuk kɔc yuk ke wëët ë cäŋ. Anyiɛc cïn cäŋ dan awɔ wɔ ye kɔc kï Jale Mathiu. Ɛn kan ya tɔŋ ku jal ya dum, ku nyan ke tɔc. Ku acï arëët cï tukun wɔ lui connect. Yen ke reason ka cɛn ë kun, ku yen ke reason kɔc wɔ wadhiɛ gɔl bɛ̈ny Bor ku jal a bɛ̈ny Juba. Yen ke bï wɔ tënë. So wek kɔc kuɔ, kë tueŋ ë cäŋ ka, kɔc aa tɔ̈ paan pei, ku paan pei ku tɔ̈ thïn, kï rɔt cɔl aa luɔŋ cäŋ në ye dhaman. Kɔc ke Guɔl ye kɔc Awerial County akɔc piɛth arëët, because acïn reports cuk ke yök wal kärɛc cï we piŋ ke naan de ke yen kɔc kuɔn ke jal rɛ̈ɛ̈r ayɔ̈ŋ keek. Ee kënë adhuk wek ë ya lɛc arëët dït ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ë cäŋ cïn wek wën kɔc kuɔ. Acan ba bɛ̈n, ciɛth wɔ bï wɔ nyin ake support në ëköölë, ke Sukar Jale, aye lueel nyïïr ke Guɔl Yar, wɔ cuk ke support 300,000. Ee kënë abï lɔ maktab duɔ̈n yic. Ku we nyïïr bɛ̈ny Bor ku bɛ̈ny Guɔl Yar, we thaan keek, lämku luɔi. Bɛ̈ny ku cï tääu tueŋ, ee ke ya duŋɔ̈ɔ̈r kɔc, ku ba kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, ee ba kɔc wëër, ku ee bï nɛn kë looi. Wɔ kï Juba wɔ nɔm piny dɛn cït kënë, agut cï wɔ cie wɔ cït kënë ka tɛ̈ yen thïn. Acer da cuk wäl piny, na tɔ̈ Nhialic thïn, ke ka buk dhiɛl looi ku abï kɔc ke Sukar Jale, ke thukul Sukar Jale, acie Sukar Jale Juba ëtök, ee Sukar Jale Guɔl Yar, ee Sukar Jale Bor, ku piny thok ëbën, në kë cïn Juba ya center, ku na ye të wäär piɛth panda, ke ka lok looi panda, lakin acï panda piɛth, ke kë piɛth cï ku looi ku yen ka bï ka piɛth ca looi ku kek Jale. Ee kënë yen ke kë kɔɔr ku buk lueel, ku wɔ kɔc dït kuɔn kï Jale, yak nyïïn tït wɔɔk, mïth ka, mïth nyïïr ka, nya yen ka ye cam, aluel ake nya ku toc, nyïïr aa riääk. Lakin nyïïr aa kɔɔr cän bï ke tiiŋ ku bï nyïïr ca lɔ në thukul yic. Thukul yen ke ba yï man kɛ̈c wɔɔk tënë, ana ka yuk akuny families kuɔ. Kënë nya acie jäl abï thät. Lakin kënë mɛnh moc ee thät të cen pïïr. So tääu thukul nyïïr tueŋ, ku luelkï women's empower. Ee kënë ka ka cän ba lɛ̈k wek. Bïk ya kɔɔrda, ku bïk ya future leaders ke wäda. Ka tɔ̈ wäda, ayuk ŋɔ̈ɔ̈r, wɔ kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, ku nyïïr bï ba bɛ̈n wën cök ayuk ŋɔ̈ɔ̈r ya bï kɔc ba ŋɔ̈ɔ̈r, ku bï nɛn piɛth bï ke baai, bï rin ke baai. Ee kënë ka bï wɔ kuɔny, acïn ka bï wɔ kuɔny, kërë moc, kërë moc acie cɔl ke tɔ̈ të wun ku kërë nya ye tɔ̈. So kënë ka ba lɛ̈k wek, wek cä ke lɛc arëët, Sultan ku amit piɔ̈u ku wɔ tɔ̈ wän week. Cä la bï Nhialic wɔ ya muk, because wek aa kɔc cieŋ wɔ ke panda, ku panda ka kɔɔr ba kɔc wëët buk la baai. Na lɔ ku baai ke wɔ bï pur, aye cï wɔ ku wɔ ye mïth nyïïr wɔ bï la ku wɔ bï pur panda baai cï kɔn pɔ̈l yic. Ee kënë ka ba ŋot ke lɛ̈k week, ku wek cä ke leec në ëmɛn. Shukran. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr, wek cä ke bɛ muɔ̈th wedhie wek kɔc cï guiir tënë. Gɔl ka Awerial County, kɔc Bor County kedhie, ku jël aa kɔc ke Jalle Payam cï bɛ̈n. Raan wääc kɔc cï bɛ̈n Juba, ku jël aa kɔc ke bɔ̈ Bor. Cï man yen, ka cïn nɛn ë bɔ̈ Bor. But first of all, an bï rin ca bä go jäl kɔɔr lueel. Ɛn ë cɔl Aduma Gɛɛdeŋ, an bɛ̈ny nyïïr ke Jalle Bor. So, nyïïr ke Jalle aa ke cä ë ke cɔl Sukar. So, acie bɛ̈ɛ̈i ku wai can cït ku Sukar den en, na ca wɔ jɔ dït wɔ pac, but wɔ pac ë ciëën, ku wai nyïïr ke Jalle. So, yen ke lon na kënë ku wai nyïïr ke Jalle. Ana ca nyan Jalle jɔ thiaak, so, ë ka bï ciɛɛŋ du. Abï cɔl apiath, yen ke paida kënë, ku wai nyïïr ke Jalle. So, kë bä lɛ̈k wek, cït kë gïn ye ca bï lueel tënë, but ee ka bä jam bɛ̈ɛ̈i kë bä tïŋ. So, këdiɛ̈ acie wïïr, këdiɛ̈ ee miɔɔr wöŋ, but aka bä bɛ̈ɛ̈i wek jam tïŋ tënë. So, raman ye, ee ca run ya, ku wä bɛ̈n ciëën, but abä jam bɛ̈ɛ̈i ya rɛ̈ɛ̈r can, bä jam jam wan tïŋ. Cal rin bɛ̈th abä bɛ̈ɛ̈r. Cal rin bɛ̈th abä bɛ̈ɛ̈r. Okay, miɔɔr yen ca gam nyïïr ke Sukar Jalle Guɔl Yar, ku wai nyïïr Bor, ee miɔɔr ma biöör. So, kë ye gïn na wai nyïïr Bor. Kë ye wai gam ee kë ye cɔl support de run. Ku wai ye Sukar Jalle, ee man yen ke kë tɔ̈ në kɛ̈ŋ kuɔ. So, nyïïr ke Juba, ku jël a, ku wai nyïïr Bor, ku jël a nyïïr ke Guɔl Yar tënë agut ka tɔ̈ në an wai tɔ̈ East Africa. So, wa tök man wa ye tök. So, ku ëmën, cï man de a tɔŋ tënë ku jël a tooc ku jël a ɣɛn. So, anɔŋ ka yïn ke piny wɔ pan man mɛ̈r wɔ ku wɔ nyïïr ke Jalle. So, yen ka cïn wɔ bɛ̈n ye köölë. Ku wek cä ke leec acïn këdï ba lueel time ë looi short ënë ëdë. Acie ka rin pïïr. Ku cä muɔ̈th rin ku wun ku wɔ ku jɔn juëc. So, an jam tënë an cɔl Aruan Magɔŋ Gäräŋ. So, an bɛ̈ny Sukar Jalle piny Awɛi Arial. So, ka wɔ kɔn muɔ̈th a kɔc bɛ̈n piny wɔ, ŋadï, wɔ wääc, piny Juba, piny Bor. So, wek cä muɔ̈th ku jɔ kɔc Awɛi Arial. Jɔ kɔc cuk ke cɔɔl ɣɔn yic kedhie. Wek cä muɔ̈th rin ku wun ku wɔ ku jɔŋ bï la jik. So, wɔ tɔ̈ wën week ke lɔ ye kööl ë lɔ cïn nyïïk ke Sukar Jalle. So, nyïïk Sukar Jalle anhiaar röt wun ku ka nhiaar kɔc bɛ̈n këden yic. So, wek yuk ke lɔ, ba tɔ̈ wën wɔɔk, ba kɔc wën wɔɔk, ka nyïïk pac ë kaakë. So, acä ke unite raan kɔn nyath pac ë ka bï yök ë köölë. Rin ke wun ku wɔ ku jɔŋ bï la jik. Ee, yen wek cuk leec wek dït de nyïïr ku kërë diäär ë Jalle. Panda Awɛi Arial, ku ye lëk yï thët, ku paan ë Jɔŋlei, ku ye Jalle ye köölë, wek cuk muɔ̈th rin ke Awɛi Arial. Wek kɔc mec, kɔc tɔ̈ Uganda, kɔc tɔ̈ Kenya, kɔc tɔ̈ Amerika, kɔc tɔ̈ baai, kɔc tɔ̈ Bor, kɔc tɔ̈ Magala, wek cuk muɔ̈th ye kööl rin ke Jalle. Wok, ku wek kɔc ke tɔ̈c akumada, akuma rɔt wun Gäräŋ, ye tɔ̈ Awɛi Arial. Ë run yic, ke thiëër ke wɔ rɛ̈ɛ̈r yen, ku Maŋaar ë nhiam, ku tuŋ de bolis, ë yï Bor tiaar, kɔc ke thujun, ëbën wek tɔ̈ wutɛ̈n, ku kɔc ke UN, wek ku muɔ̈th yï thiëëk de Nhialic, wek baai, paan ë ya baai, ku jɔ bɛ̈ny kuany, ku jɔ bɛ̈ny, ku le londe yic, ku ye ke ke lɔ liɔt, ke bɛ̈ny acath ke Nhialic. Nhialic ka buk tääu tueŋ, bï ma wut de Gäräŋ, bï ciën ke be ye dhöth ë weyiic, kɔn jɔt yen ë weyiic ëtɛ̈n, a pen gup, pen ɣɔn pen wo yen ë ka cï Nhialic ë bɛ rɔt dhuɔɔk. Aye kï rɛ̈ɛ̈k ë wook, ayeku pen bï Nhialic tɔ̈u kënë yen, can yen aɣer piɔ̈u. Yen ke cɔɔk de Maŋaar Nhial aɣer piɔ̈u. Yen ke cɔɔk de Marɔ̈ɔ̈dït aɣer piɔ̈u. Yen ke cɔɔk de Abuŋ de Kɔm aɣer piɔ̈u. Yen ke cɔɔk de Amaŋ Abol Jar aɣer piɔ̈u. Ëmɛn ka ke ɣɛɛr piɔ̈u, ke ka yeku looi, ku ke ka yeku looi baai ëtɛ̈n, ku yï wɛ̈ndɛ̈da aɣer piɔ̈u. Wek röt piŋ, kɔc röt piŋ wek baai, ke ka ya, ke ka yï cath. Wok wek kɔc ke Jɔŋlei, ku rɛ̈mku piny kɔc ke Awɛi Arial, yeku kɛɛk pïïr ke ŋuan, ku bï ku nyaaŋ thïn, ku bï ku Awɛi Arial thïn. Yen ka cï piath, aka cï gabila acï nhiaar, awook wecin miäŋ, pïïr akuma rɔt, ë Lake State, ë yï tiɛŋ wo, ka cïn wëi rɛc cï lɔ ë kɛ̈ŋ yic, ë Nhialic de paan Awɛi Arial, atɔ̈u ka liääp, ku ka cuk määr akɔc, wo ye kɔc ke cieŋ wënthɛɛr. Wo cï rɔt tek puɔth, bï tëë thou ke Bor, ku ke Twic, ku ke Duk, ku ka Awɛi Arial aliu ke le wook. Awek baai kɔc tɔ̈u Amerika, cieŋda kï kën wo cï guiir Jalle, wodhie, ku ma tɔ̈u wo Jalle ye köölë, yen ke loiku, ke wo ye kɔc ke Jɔŋlei. Ë cieŋ aya kɔɔr bï dɔm thok ë wek, wek kɔc tɔ̈u ruɔɔr yic, ku päl ka kɔc kɛ̈ɛ̈k, ka kɔc pɛ̈k ë ke ŋɛk, ku yï ŋɛk tën aliu. Man luɔi ŋa dït, luɔi ŋa ye luui, bï luɔi ë tueŋ, ë wën gääu wan, wa man abolic, wo cï lɔ gɔny. Yï wɛl acï thiöök, ku lueel yï wɛl ë yen an cï ciɛ̈n wëu, na cï jäl, goku lueel ë wëu. Ku yï cï jiël, acuk bɛ lië gɔɔny, ku beku gär, ku man cï en bɛ cï wo gär, athööda acï lɔ dhuŋ ŋɔ piɛth, awuɔɔu wok atɔ̈ maar ë kuïnic, ayï thiëëk bï Jalle raan wën lueel ë kɔc aa ye kuëëŋ ë Jalle, Dɔ̈ɔ̈r ë Jalë ka diëër ku kuïn, ku kuïn atek yom tɛ̈n, tɛ̈ leel. Abäk jɔŋ piŋ ade rɔ̈ɔ̈dï. Ee tim, atek pɛ̈i ke rou. Pɛ̈n ë 11 ku pɛ̈n ë rou. Pɛ̈n ë 12 ku pɛ̈n ë 11. Acï bɛ̈n bei, atek ke double. Aye yï thiëëk ŋa, aye yï thiëëk ë Mawut Gäräŋ. Aye yï thiëëk ŋa, aye yï thiëëk ë Maŋaar Nhial. Aye yï thiëëk ë Marɔ̈l Gäräŋ. Yak bäny tik cök, yen alɔŋ aye cam, ku bäny ke ya miit yen aye bɛ̈l akuɔ̈c wadɛ̈. Kɔc cï ë Jɔŋlei, ë ka pïïr ke diäk, ayaŋ alin, wakɔ̈u ku luɛl ë Nhialic de ku baak. Tɔ̈ ke thou, ku bïk rëër apiɛth, ku bïk ku tuŋ Mawut Gäräŋ, kën abï Nhialic piŋ. Na bï kɔc ëtën, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Baai, baai ë gɔl ruai. An ë Bor, an ë wën ë nyande, an ë wën ë nyande Jɔŋ de Kuɔɔt, kë kɔ̈k ë riɛm ë Jɔŋ de Kuɔɔt ku dhiëth Maluɛɛl. An ë Bor, an cï bɛ thiëëk Alian, tiŋ cɔl Adut ë Diŋ. Ka ke ka kɔckï, kë bä looi man, acie ka ke ruɛɛny ke bä ke gam. Ee muktam ë Tuic, ŋa cän thiërrou, ŋa ca yök, bä tääu akum de kɔc ke Thukar Jalë yic. Cän wo cïn power, wo bäny ke rap. Furtha de youth cuku gam, acuku yen bï ya county tök, yen bï kënë bï represent Awerial County lɔŋ de youth. So na tɔ̈ bɛ̈ny de Awerial County, Bul Riääk, wek ka bɔ̈, na liu Bul Riääk, ke raan thiɔ̈k kënë yen, payam ë yï tënë, payam tɔ̈ kɔc thïn ëbɛ̈n, ke yen ë ka bɔ̈ Alfred Awok. Acɛn bï jam. Na cɔk Bul Riääk, na cɔl liu, ke Bul Riääk anɔŋ cök dït tëde. So, cï nïn de bɛ̈n jam, Daniel Awur, ke bä cɔɔl, ku bï jam lɔŋden Awerial Youth Union. Daniel, you're welcome. Ke bä yɛn Awerial Youth Union. Thank you for your chance. Same lady, Honorable Commissioner Philip Mawut Gäräŋ, ku yen guest of honor at the same time. Honorable members who came across from Jonglei to Mingkaman, you are all welcome to this function. Raan kääc ëtɛ̈ɛ̈n, raan ë cɔl Awur Anyɔn Anyak, në ke Deputy Youth Chairperson. Aliap Union. Ke yen, na cɔk bɛ naŋ kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c ëkööl ë miɛt piɔ̈u, ke yen yïn raan protocol, wala yïn MC, ë union tɔ̈ baai tɛ̈n, yen ke mukthul ka lɔ rɔt tɛ̈n. Ku union acie riääk muk en ë tök. Nɔŋ yic kɔc, nɔŋ yic yɛn, ë raan buɔth riääk, na cï riääk liu, ka ke jal ke maktab, ke en ë tök. Na cɔk rɔt wuɔ̈ɔ̈c, ka pɛ̈l ë cän ëkööl miɛt piɔ̈u. An alec chairman bita Puluk Payam, ku cuɔt ke en host chairman, luui kook, lakin ë tɔ̈ under arrest. En cän lec, kë bän bɛ̈n thïn, wek Bor, or ama Greater Bor, ka kuɔn ë we yök ago tui, ayok piŋ ku ayok puɔth dhiau, ku acï lueel, ye lueel apɛl cï thou. Cï man ke wä cï rɔt kaŋ looi lɔŋ ë Tuic, acuk piŋ, ku ɣa puɔth bï dhiau arëët, cï man kɔc puɔth arëët, wo ke daai cï Deŋ Mor Adɔŋ, acuk ke puɔth dhiau. Ke ke caŋ ke cï rɔt ben looi lɔŋ ë Baidït, acï wo puɔth dhiau ya tɛ̈n. Kɔc tɔ̈ tɛ̈n aa kɔc kuɔ, ku arɛ̈ɛ̈r mukthulëda. Mɛn ë ca cɔl Thukar Jalei, ë Thukar Jalei ë Guɔliɛr, aa kɔc kuɔ, ë ke caŋ ë yï Golden Girl, aa kɔc kuɔ. Aa wek aa wek cɔɔl, acan bä rɔt bï muɔɔc, wek kɔc tɔ̈ ɣän kɔ̈k. Lakin aa ye wok, aa wok aa jɔ tït ɣɔ̈k, bï ke jɔ thiëëu. Ke yen, maktam Awerial Youth Union, Amit puɔ̈u, wën an kan cie ready, acan ë Bul Riak, en chairman bita union ë kan ë Bor. Ke ɛn, an ajiɛ bï lɛ̈k lately, ke yen, ke këthiin ba gam, aba gam on my own behalf, ke yen bï kek alɛ̈th ken bï ke la lɔ̈ɔ̈ŋ, na cɔk bɛ kuur, ke dhaman, ke ɛn 100 dollar aba yiëk Thukar Jalei, bï kek alɛ̈th ken bï ke la lɔ̈ɔ̈ŋ, ke këc bɛ tɔ̈ thïn, na cï pɛɛi thök, yen ë pɛn thiɔ̈kë, ku nɔn ë bɛ̈ny ke bɔ̈ ku ba bï yiëk ke. Yen shukran, ku ka can ke lec. Ke paan cï guëër, Honorable Commissioner, ya protocol tëde ëbën, ku jɔl a Jalei cï bɛ̈n. Malec, wo cï bɛ̈n, wo cï gääu, ku ka cuk bɔ̈ nhiaar wën ya, can ka luel ke ye kööl ëbën aa ka ke miɛt piɔ̈u. Ka yeku lueel na cie cɔ̈ric, ku cie bɔ̈ wën, ke ka cïn mic ke la, ke bï kɔc päl yen ke kë looi. Bï këriëëc ëbën bï pial. Can abï wël kɛ̈k wok yiic cï baar. Ke ɣɛn, wërë ke cä yök, wɛn an ŋot ya kïn kuɛ̈n. Ku të yen këde luɔi thïn, bïn lɔ gɛɛr ye kɔŋ looi, ku bï raan jɔ thöl tööc, ku jɔ a lɔ käŋ yic. Acï mɛnhdiɛ̈n na kïn tik yöö ciɛɛŋdiɛ̈n. Ke ke tɛ̈ɛ̈r de thät ke thiaan. So, kënë acie tɔ̈u ke wën cï aa guiir. Ke kë cï wɔ jom yic, nhiaar buk tɔ̈u ke Jalei buk bɛ daai, cän wok kɔc tɔ̈ Goliath tënë. Yen ka cï wɔ bɛ̈n man wok diäk ku maktab adït. Kɔc ëbɛ̈n kënë ɣɛn, raan ë cɔl Thɔn Luɔl, Thɔn Luɔl jɔ alak, ku raan cɔl Bɔl Wɛl Dhiëu. Aa kɔc ke maktab diɛ̈. Ɣɛn ke chairman elect, awäär yen piɛc kuany. Acïn wël juëc ba ke lueel, këriëëc ëbën ka wën cï lueel ëbën. Ku cɔk alir gun ye köölë, aa ka cï röt looi nïn wäär. Ku anɔŋ raan cï wɛ̈t tiiŋ wën, lueel tɛk kë yen ee kën riɛɛc, ee bï kɔc bɛ̈n lɔ̈ŋ në käk Jaŋulei ëbën, ago cïn kë bï rɔt looi. Bï aa riɛm cï riɛm pïu awäär, aye ŋiɛc ënɔn kë bï luɔi yen. Ku na ye yïk jɔt kɔc, ke ka cie piath cän ago röt aa looi. Töŋ ba waan, ke kë ba than, cï man yen Thukar Jalei në ye köölë, ke ke piɛth arëët. Nya yen ke ya kɔ̈u raan, na ca nyandu ca dhiëëth, ke ke piath, ago rɔt kuai, ku ba yï nɔm bɛ kɔ̈ɔ̈c ye. Man cï Jalei cï Thukar de bɛ̈i Jiëëŋ në ye köölë, ke tɛk raan ëbën, raan ë kɔɔr Thukar ëbën ye köölë man acï rɔt biɔɔn. Ke wek akënë piɔ̈ɔ̈th wec shabab. Këdï tɔ̈u roor tënë ëbën, acïn raan nɛŋ të cï pɛɛi tɔ̈u. Lakin apiɛth ba lɔ löŋ. Thukar Jalei kï cï bɛ̈ɛ̈i, ku wo lik. Aka nyïïr ka buk ke ja thɔny. Luɔɔrdan cï nɔm nɛ̈k mïth ke tök, acï wïïk kuɛny wei. Kënë yen, we nyïïr thok thuk nɔm piny. Acan agoku bɛ̈n, ago röördït dït kɔ̈k ciëën, ago ke piɔ̈ɔ̈r. Man ya wek bɛ gɔl wook, yen acï röördït thiëk. Kënë, tiëŋkë, ku tääu kënë buŋdun yic. Töŋ ba thɔ̈n week ya, wek kɔc ke media, piɛth ya dɛ bï nɛŋ kööl ye we bɛ lɔ live. Acan kë piɛth luɔi kë tënë, kë piɛth arëët. Ai, minute ka ethok. Ku ka yen ke lɔ live, apiɛth bï ke a jam kë piɛth cït kënë. Ku cï wël ka tek thok cï ke bï a piɔ̈ɔ̈c. Wo Jaŋulei, wo cï kɛ̈r baai tënë. Wo ka ye köör yen ke Jalei. Acïn të le wo thïn, ku acïn të geer rɔt akököl dɛɛc. Yen, gɛ̈cku tuk, ku na nɛŋ töŋ cït kënë ke ye kë looi, ke guëërku ku loiku, rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Oh, an cï nɔm bär, ku ɛn an cï cath ya, ku an cï piɛc. Na ye kööl diɛ̈ wën kënë ka lueel raan yïn jɔk lɔ tham wun kï. Ke raan ŋot ya kën yuɔ̈ɔ̈c cin dhiën, kan ë wërëŋ thiindiɛ̈ aya, America ke youth yic. Wërëŋ thiindiɛ̈n, 100 dollar aba bï nyïïr ke Jalei bï ke alɛthken lɔ waak, rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ke yïn ba meer kɔc ke baai, raan ë kɔ̈k aye ke bɛ̈n neem, cï mɛn rït ɣo bï lë mawut bï kɔ̈k ku bɛ̈n neem, ba ke ya ŋëm tɔ̈ kënɔ. Ku ye raan yïn bï cïn kënë kɔ̈kku, yen ke caŋ yïn Philip Mawut. Thukul akɔɔr ba daai yen baai tënë, ago kɔc ke Mamer ago ke dhuk ke cï këde. Kuën ka ben e lueel man nɔŋ piɛth ca looi de, ca kɔc lɔ në thukul yic, ŋe kar ba lɛ̈k yïn, tɔ̈m yï lɔ në thukul yic. Bɛ̈ɛ̈r kɔc bɛ nɔŋ yïn, bɛ̈ɛ̈r ke bɛ thäm piny de, ago ke ya lël wɔ nɔŋ baai de. Yen ka bï ke nyin ɔ raan ɣɛ̈r kenë wuɔɔk, kuën ka bï ke bɛ ya dhënë, kë ba gam, ke ye lɛi, ku wei kɔc guëër ëbɛ̈n, kënë jal lɛc cä tïŋ Baidït akën bɛ̈n kueer riääk. Yen ka cïn payam atök, yen ka cïn ke bɛ̈i, ku bï lɔ tueŋ, ku Baidït bï jal lɔ bɛ̈n ciëën, ku wɔ kɔɔr baai bï ya tök. Ku na ye baai tök, ka lɛ̈n ke doorë, akɔɔr ka bɛ amat cä lël döör këde. Akɔɔr ka amat tök, ku na alɔ ke kɛ̈m ya ka ya bï rut ë lɔi ke. Adek ben piath nɛn, adek ben piath. Ke ka Israel ke röt ka dhil, an jam mɛ̈r kɔc ë tök, cï man ka ke kaar, kuën ka ben baai nyïï kɔc ala tueŋ tök, yak lɔ̈ŋ bï kë cï rɔt looi ëköölë, në cï rɔt be looi në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. So, kë buk gam adiɔ̈k ye dïn na wɔ ye nyïïr guɔ̈r yïn, nyïïr guɔ̈r në Sukar Jalë tɔ̈ guɔ̈r ya. So, yïn atɔ̈ na wɔ guɔ̈r ya këde. So, kë cï wɔ wɔ. Acïn, acïn du kë cïn thok, acïn du kë cïn nhial, acïn du kë cïn agany. Aya bɛ̈n wɔ miɛt ë jɔ. Ayï kamera kuɔn ë nyaai ke. Ladies, ke muɔ̈th arëët. Wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n. Ku jɔl a governor, Lagos State, man cï kɔc Jɔŋlei ciëëŋ ë luɔi dïïtë, kenë mapathɛn keek. Ku 30, wek ke muɔ̈ɔ̈th rin Yecu. Wël cä ku juëc arëët. Ɛn alui Sudan ke Bor County alui ke represent. Thɔn ŋäc cï bï malɛŋ. Ɛn a raan jam ëköölë, ɛn a raan cɔl Lirany Wanding. Ɛn juëër ë gäm wei, ku ɛn a raan cɔl en ke të diëk ɛn. Yen alui thɔn, thɔn wën cï ba lueel represent, jɔl a riëëc ë payam jɔl ë thɔn aduɔ̈ɔ̈dde. Yen amäth week, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen wël ëbɛ̈n aake lueel wël piɛth arëët. Yen ëkööl ëkööl piɛth, wek kɔc Awerial. Ya kɔc ke Greater Bor ëbɛ̈n, ŋɛɛr bɛ̈ny ba rɔt dït keek. Wël piɛth na cak lueel, yen atɔ̈ Bible yic lë. Na cï raan yï loor apiɛth, wek kɔc Awerial, wek cï kɔc Bor County acak ciëën röör juëc arëët. Kɔcken atɔ̈ tënë, kɔcken atɔ̈ tënë. Na cï raan tëë kɔ̈k ëbɛ̈n ke ye jal lueel yïn wën kuöny kɔc Awerial. Yen ne nhiaar ajiëŋku dït nhiaar, ë buk we cuk tɛ̈ŋ piny bä thiɛɛi ku döŋ tëde rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, yen ka buk wëu week. Yen acï kë cï bä lueel arëët. Yen nyïïr ka Awerial në akëdï, ëna dït dɛn ca piŋ dɛ yï lueel, wɔ we cï John Garang, wɔ cï miöör wɔ. Ku wɔ ye jiëŋ këde rït, dhiëëth tueŋ ka ɣɔn ye miöör wɔ, kë ka juëc kɔ̈k ë kën bɛ̈n. Ku jël a John Garang wën cï wɔ lueel ku piɛth, jël kɔc diɛɛr ë kɔ̈k, Madiŋ Awil, wën piɛth cï lueel wɔ Junub Sudan. Cïn paan bɛ̈ɛ̈i bei man ë kuur piɛth kënë akërë kɔ̈k looi kuarkua. Ku cï Diktor Jɔl ë wën yïn Awerial wën yïn thɔ̈ŋ bɛ̈ny piɛth arëët. Man ë yïn jɔl a jam yïn Thukar Jalë, ku wël ya wën yïn thɔ̈ŋ, raan cï wën yiɛ̈n nɔm lɔ Junub Sudan, wën jɔl a leec ku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Bor ku baai tënë, ɣɛn ë cɔl Ajël Ariar Bɛ̈ɛ̈t, Nyan ë diɛn abë. Ani ma ye wa nyuɔɔn ë juëc. Cï bï jam because ë kënë ke bï ɛn an pan ënë Sukar Jalë yak piny. Sukar Jalë na ku jai thiaar ke yïn. Abï jäl tääu ë köölë. Abï jäl tääu ë köölë. Ke tueŋ, ke wek kɔc Juuk wodhie, cï cɔɔr de Jalë cak piŋ në ye köölë. Ɛn ke Mamer Kur Aguɔɔr. Piŋ ku wek ku cɛɛn ɛn ke tɔ̈ ɛn ë bɛ̈ny Bor. Në ye köölë, ke kööl piɛth. Kënë aca lɔc kën ku ye kɔc ku guɔl yan an ke yen, nu bɔ̈ bï looi, ku ka buk lɔny, ku ke rɔt looi në ye köölë athiɛɛn Nhialic pïïr. Ku arëët raan wɔɔk program ë can bï dhil looi, ë bï dhil tiɛɛc cï man cïn wek ë kuɛɛn kënë, ku we dhil ŋiɛn kɔ̈k kɔ̈k ke baai ëbɛ̈n. So ke kënë, kɔ̈k kë cä lueel thïn wek kɔc ke Jalë tɔ̈ tënë, ku abï nɔm awär week ban yök wär week. Këde rou, ë kɔc kɔ̈k ke Jalë tɔ̈ në ɣɔn wääc, kɔc de Bor ke jël wɔk thïn, kɔc de Juba ku biar kual keek, kɔc de piny de Middle East, kɔc de piny de America, kɔc de piny de Canada, kɔc de piny de Australia, awo muɔ̈ɔ̈th ku ka tɔ̈ kën week, kɔc dïït ke keek aa daai në week në ye ke loi ku ka tɔ̈ kën week nɔm piɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku aku jɔk bï la yic. Këde rou, idara de paan Aweriar, ku bɛ̈ny commissioner, ye köölë, yen ka ba dhuɔ̈k alɛɛc, ë cäŋ cïn kɔc kɔc ciëëŋ, kɔc ku ka yïn commissioner, yïn cuk leec, na cak nyiɛc ciëëŋ, ke kɔc Bor cï bɛ̈n ëtɛ̈n kënë, ciëëŋ ke we ya wäär thɛɛr paan Aliau, kënë paan Bor, ke ye ya paan tök, na cï paan Bor ya, ke paan Aliau en ke second alternative thiɔ̈k, na ya paan Aliau, ke paan Bor en ke second alternative tɔŋ Aliau, ye mɛn. Ka cï bï jäl arëët, ka mɔ̈ɔ̈k ke bɔ̈ Bor nhial, kɔc cuk ke bɛ̈n jam ka ba ke introduce during jɔl, Honorable Majok Deng Biar, nɔn ɛn jɔt rɔt, ba kɔc muɔ̈th, ë ca guɔ̈p bï jam, ka kɔc lec cuɔl. Yen ë chairperson akuma de Jonglei, ku yen ë mɛnh Juër. Konakeny Akuar nɔn ɛn, ë director de airport, yen ë mɛnh Juër. Bɛ̈ny Mabior Kuɔl Ajök atɔ̈ tɛ̈n, ku bär wakër jam abï caal. Yen gɛ̈ɛ̈r cïï dam ku ba daŋ de Jalë Moor, yen ë mɛnh Abuɔdït. Bɛ̈ny David de kënë atɔ̈ tɛ̈n, jɔt rɔt ba kɔc muɔ̈th, yen ë cïï de piny de maktam de Abuɔdït, piny Bor. Në yemɛn, anɔŋ raan tɔ̈ wään kɔ̈k ke cath kën wɔ raan ë tɔ̈ puɔ̈th jam nhial. Ku ke raan tɔ̈ kën wek wäär, ku wek kɔ̈k ku Kuɔl Yar ë nyɛc guöp thɛɛr ë cɔl Mabil Aliɛɛr. Yen ë ya honorable wäär, ë member de parliament, ke bï jɔt rɔt ba kɔc muɔ̈th, yïn kë raan cï tënë jam member de parliament piny Bor. So jɔl ke wok, raan ë ke yen. So support jam tɛ̈n, kɔc piɛth bï lɛ̈k wek raan ë ke yen. Wäär ë rɛ̈ɛ̈r kën wek tënë, ku raan ë ku tëde cï rɔt la dhiɛl thïn. Në thïn ë cïn a honorable, ke ka piɛth bï lɛ̈k wek në yemɛn, në nyin de Jalë, ke ke thïn ë bï maktam de Jalë, tɔ̈ Mabior Kuɔl ke bï abï cɔl week. Wɛ̈ɛ̈r acïn kë ba bä gäm week, because acï kɔc aa juɛɛr ye käŋ ku ca looi, acïn kë ba bä gäm week kulu kulu, ë? Ke muɔ̈th ka ba gäm week ku jɔl a lɛc. Kɔc ba ke lɔ kɔ̈r ke thïn ë nyïïr ke nhial ka liau, wai pa dhiɛ, jam na na de ke yen, nyïïr ka liau acïn ŋö? Commissioner, acïn ŋö wɔ dhiɛ. So, wek ba ke lɔ kɔ̈r miɛt wala ke nyïïr ke nhial ka liau ka ka. Ku ba tɔ̈ biur abï kënë caal, ku ba thok, ba cïn bɛ̈n ba cɔɔl. Protocol atɔ̈ tëde, ɛn cï bï jam arëët, nyïïr Jalë, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a wek kɔc ke paan Aliau, wek cuk ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ku wek kɔc ke Jalë, rin thiëk aa kan nhiaar, ë cɔl Mabior Kuɔl Ajök, raan ke secretary de Jalë community. Wɔ ka ku acï bï juëc, ka cï bɛ̈ny ke lueel, an ë jam wek kɔc ke Sukar Jalë, nyïïr Sukar Jalë, kë buk yiɛ̈n wek, cïn kë tɔ̈ makam nɔi, an ë jam rɛ̈ɛ̈r amia, yen ka ba yiɛ̈n wek, dual lɛth kuɔn awaak, yen ka kën makam. Bɛ ya, a jam rɛ̈ɛ̈r wek 30, ka wai rɛ̈ɛ̈r, ë thon ka ba lueel, an ë jam alɛ na ye mia, ku la paan Bor le jäl, lɔ ke mïth, cak mïth piny Aliau, cak ke tëëc, aye miäk cak ke lueel lë Bor aa kɔc piny. So kënë ë message lɔ 30. Yen bï mïth kɔ̈k bï ke tɛ̈ɛ̈u thukul yiic, acan bï tëëc, ku shukran. Wek nyïïr ke Guɔl Yar, wek cuk lɛc këduön acuk looi. The next ke bï bɛ̈n ëmën ë cuk ke këde maktam Adum, yen bï looi Bor. So kënë akɔɔr buk bä kiɛɛr wedhie, cï man wäär cïn wɔ këduön kiɛɛr ke kën mɔk wëndït. Na le kë Bor looi miäk, ku wek cïn tääu, cï man wäär cïn kɔc Bor cïn ke cïn tääu. Amen. Ke Honorable Samuel Ateny Pec, yen ke cï gäth ye köölë, ku Samuel Ateny, yen ka appointed commissioner wäär cï kuany Bor, ku ago de kën kueŋ. So, kënë ku acï wɔ we leec, cïn raan piɛth cï wek. Ku kënë, cïn de buk bɛ lueel, ku buk maar ë kënë cök. Kë ba thɔ̈n wek bɛ̈n, aya akököl. Akököl yen piɛth ka piɛth, yen laar kë bï akököl, ku ba commissioner Aliau, ba cɔɔl man yen ye raan nɔŋ paande, ku yen bï jamda guur. Akököl ë kë, Honorable Page. We nyïïr, akököl ë kë. Ee nya yen ke thiaak, thiɛɛk raan. Na le raan thiaak raan aya ŋääŋ, ku bï lɔ ku nyuc ke käŋ kamaraat, ke kɔc kamaraat ke cuic kerou. Ku jɔ̈ɔ̈r rïïr tɛ̈ɛ̈n, go pïïr ke nuaan. Aɣɔn ke lueel moc man cie pïïr wan wään wä jɔl ke tiɛɛm nyin ë bäny. Ku le ween man ba rëër run ke thou ku tök, ke yïn cï lok kur monyde, ka lɔ mal kɔɔr lɔ buk naŋ amara dɛn cïïr kënë. Go nya go lueel dɛk alɛu, të bï bɛ la lëu yadë, go lueel wɔ cï rou. Ee jäl riaar, ee jäl. Le piny yen kor në mïïth, ku le run ke 23 looi, ke loi mal. Na thök run ke 23, ke yök raan ë dom, ku luel wëu ciëën ke run ke 23, mat ke yɛn kor ba rɔ jɔt, wän kor ba jäl. Go luel yuk ka puk, go ka cä ba ke yuk në. Na le ke yuk ka mat, ku acï ke yök ke tɔ̈, ake tääu kartoni, ku lɔ wëu ku ke yïn bï jäl. Lakin anɔŋ ka kaar ba ke yiɛn yïn, ba ke lɛ̈k yï ke diäk, ku ka ke ku lɛ̈k ke yïn ke diäk, ke wëu acï ke jɔt. Ku na ŋa ye cïk cä ke lëk yïn yic lɔ wëuku, ku la tak jiɛɛm ayï lɛ̈k kakë, ke ba ke riic, ba ke riic, ba ke jɔt. Go wën go lɔ ku rëër, ku ye tɛɛk yic. Go lɔ bɛ̈n, ku lueel, bɛ̈ny, wac rëër run juëc, ŋö cïn ke lëk ka, ku ba wëu dhiac ke jaar ke go rɛɛc. Go lueel, kalas, ke ɣɛn abï wëu jɔt. Ku okay, anɔŋ thiaak wɛl anɔŋ alɛ̈k ka cie bɛ lɔ jam. Okay, go lueel yïn, an bï wëu abä ke jɔt ku wëlku ke diäk abï döŋ, go lueel jɔtkë. Na jɔtkë ke lɔ nɔm dhuk dhil, ku lueel, a wël ke diäk riic abä waan. Go lueel, okay, wël ke diäk kë. Na cä bï lii, ku yök cɔt kat, yen ë nyiɛɛi ke yïn dun yec yen. Go lueel ke tök. Go lueel na nɔŋ awuɔɔk le rɔt wakɔ̈u të cïn tɛ̈ dhïn dun bɔ̈ bei. Go lueel ke rou. Go lueel na nɔŋ kë cï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, ke dun ë wël ke dɔm. Yï dhil abï bɛ thɔ̈ɔ̈r kë cie dɔm yï ŋïn. Go lueel ka ye diäk, go lueel aa ye lɔ. Jɔl ɣeec lööm kë ke rou. Ɣeec tök aba la cam dhël, ɣeec tök aba la cam paandu. Go luny dhöl kën yen. Na bï wïc kɔ̈k kɔ̈k lɔ ke gɔ̈k ke ye dhël, ke ye kënë ke ye nɔm guɔ maar, acan arac piɔ̈u döŋ cï wëu cï ke döŋ. Na le thaak go lɔ yiɛi, le dhuk lueel ke cï lueel wën cath ya tik cɔt kat, bï ku tik can, ku lɔ kɔc bï luny majrimin cin, lɔ ku nɛ̈k ke dhiä, ku luny dhöl. Na le rin yen loc yɔn akɔ̈u, go nin, go majrimin wec, go ka jambu. Go kɔc ë wut ke liɔu bï ke loi rɔt bï tïŋ, go ke nɔ̈k ke dhiä, ku ye bï bɛ̈n bei ke cï bɔ̈ bei, acï den wën taar, go nin. Na ye bɔ̈ raan ë loi jɔn miäk duur, bï ku lueel yen, yïn aŋa kënë, yɔm cïn bɛ̈n bï, kɔc aa ke nɔ̈k ke dhiä, kɔc ke tɔŋ adï yïn dɔm wudï, go lueel an cie bɛ̈n bei ya wuɔɔk wakɔ̈u. Na le luny dhöl, ku le lɔ paande, ku le rou, paande ke piny wakɔ̈u, ku le ye le ruur, ke yök tïŋ ke lɔ raan ruur dɔ̈k kenë yen. Ku ye bï them lum, ye bï ke lɔ nɔ̈k, go piɔ̈u lueel lɛ̈k ke wën cï lɛ̈k ɛn adun, kë cï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u wei ye tɔŋ, cäŋ dhil abï rɔt thɔ̈ɔ̈r go lɔ nin wei. Ale bɛ̈n ɣɔn miäk duur ke ŋin tï wei domic, go loor, ye pɛɛt ke ye jat yic nɔm. Go le yöŋ, go le kɛ̈l lɛ̈k wäär lɔ̈k atïr run ke 21. Yöŋ cï rɔt lɔ̈k loor, go le yïn tɛ̈ tït. Go le ku nɔŋ raan wën ruu jam ke yïn wuur. Go le raan wën ruu jam kenë yɛn, go le mɛnhdu. Ee mɛnh cï wään yiëëc, run aa 21 man ë run cï mɛnh ke lɔ̈k looi, ë lɔ̈k dït. Lɔ̈k aba la yök ë caal, abï lɔ wën la bɛ̈n dï yök ë mɛnhde, acï caal. Ku në kë cï nɔ̈k wën, ke bia, ke dï cï mɛnhde cï nɔ̈k. Kë kaar ba lueel, ba ke lueel thïn ë këdï. Ë tueŋ, raan ë bï bɛ̈n ku löŋ ɣeec wën cï lueel abï la cam baai bï ku bɛ thok. Ku jɔl ë cam kë tïŋ de ke yök ciɛk thïn, ciɛk de wëu wën. Wëu wën kedhie aake gaari ciɛk yic. Ku rɔt ku bï wëu ke bei, ku bï ku yiëk amääth de bï thok kën amääth. Bï ku yiëk amääth de bï thok kën amääth, aa wën cï ke looi tɛ̈ɛ̈n. Mathany miɛt kënë yic. Raan de ke pïïr acan bï rɔt waar. Alëu bï dhil la jön jön, bï de kɔɔr alëu bï yïn anɔ̈k. Ku nɔŋ ata yï piɔ̈u waar apiɛth, cɔl yï piɔ̈u koor ke yïn waar pïïr. Kënë yic, akɔɔr bï diäär bï ke thiaak ë Thukar Jalë kedhie, bïk piɔ̈u riɛɛr, ku bïk röör kuɔny wɛ̈ɛ̈r pïïr, ku bïk ya na run ke 21, ke raan tiim mony de ke cï riaar, ku bï amääth aden bï looi. Commissioner Awerial, yïn ca welcome, ka kɔc ku bï address. And public utilities, Commissioner of the County, who is the guest of today. Ku jɔl a all protocol remain observed, acan time da cï jal, ku piny acï a wok kɔ̈u. Raan ëbɛ̈n acï recognize tëde tɔ̈ en thïn. Ba gɔl recognition diɛ̈, an alec Murban Mom, Dani Junub Sudan, General Salva Kiir Mayardit, the President of the Republic of South Sudan. Ku jɔl a Lieutenant General Riek Tueny Mabor, the Governor of Lake State. Without them, ka cïn miɛt puɔ̈u cït kan, acan buk a lui ka puɔth cït kan. Ë dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈ɛ̈i piny Junub Sudan, ku ke dɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈ɛ̈i piny Lake State, ku jɔl a piny Awerial in particular. Yen ke dɔ̈ɔ̈r, yen mit ɣok puɔth, ku yen diɛɛr ɣok agut cï thaar cït thaar. Ke cï bɛ̈n gɔl, bɛ̈nyda yen Murban Mom Aram, Lieutenant General Riek Tueny Mabor, is supposed to be in a guest of honor to of today. But acï engaging arëët ka juëc, acan state nɔŋ ka juëc loi kë, ku ka cï cath arëët kam yï tɛ̈n ka juëc loi röt pan Awerial County. So, ke yen, acï puɔ̈u miɛt arëët tëc miɛt, thaŋ wën yen tɔ̈ wok tɛ̈n wën cï lɔɔr ja rɔ̈m arëët tɛ̈n, ë ka daai luti. Go lɔ ba yuɔ̈ɔ̈p ë käŋ ke diäk ëtɛ̈ɛ̈n ku kuɔ̈c. Aja telepun bï liep nyin ku aja yök ke yen, ku aja lɔ bec bɛ lɔ jam ke yen. Këdï lɛ̈k ake kë tueŋ ba lɛ̈k week, week kɔc Jalë. Ajama ɛn, arëët puɔ̈u miɛt arëët tëc organization cï community bita Jalë, cï looi piny Mingkaman, ku ye piny Awerial County, ku ye piny Lake State. Ke yen, aja ɛn, ë miɛt ë puɔ̈udiɛ̈ ɛn, ɛn atɔ̈ ke week, ɛn abï daai live agut thök, bï kënë, bï program kan ben thök. Asa, adaai mɛ live up to now. Mana wek, wek acie kɔc puɔl yic. Jakï kuɛɛr puɔth ma lɛn jiël abï käŋ piath. Ke Yen, governor acï puɔ̈u miɛt arëët, yen acï jam aa gam ë muɔɔthdiɛ̈. Ë tɔŋ kɔc Awerial County, ku yek kɔc Jonglei, ku yek kɔc Lake State. Ɛn, an puɔ̈u miɛt ka ye bɛ̈ny mac wek, ku abɛ̈ny rɛ̈ɛ̈r ke week, ë miɛt puɔ̈nduɔ̈n, an ë puɔ̈u miɛt ke week, dhiau wek puɔ̈th, an ë puɔ̈u dhiau ke week. Lakin dhil puɔ̈u aliu, ë miɛt puɔ̈u ka bï jat tɔ̈ thïn kɛ, le ka puk adiɛt ba kɔɔr aa cuɔl. Acan dɔ̈ɔ̈r, akɔɔr ku bï ya ke piny Lake State. Acan wɛɛr, pan cɔl Lake State, të jiɛɛm yïn ke kɔc, ku lɛ̈k raan wɛɛr, ë ka luel ɛn nɔn gɔl wek kɔc dɔ̈ɔ̈r wek kɔc ë Lake. Ëmënë, ë dɔ̈ɔ̈r rɛ̈ɛ̈r rot jal ke yiic. Ku ka lath ëmënë yen ëmɛn, ë cïn amuɔc ɛn töŋ Thukar Jalei. Ë ke ka community në cï jɛl ëbɛ̈n aba muɔc nyïïn. Ë bɛ̈n ke ka jal. Pa ë miɛt puɔ̈u bɛ̈nyduɔ̈n kënë, ke yen amit puɔ̈u arëët, ke yen abï dhil ya tɔ̈ ke week, ku na nɔŋ kë ye looi yic ëbɛ̈n, ka bï ya tɔ̈ ke week, ye kë puɔ̈th, wala ye kë yïndï, ka bï ya tɔ̈ ke week. Në miɛt puɔ̈u yic, ku ba jal a thuk wɛ̈ɛ̈t bɛ̈ny bɛ̈n bï thok. Ɛn, an ë raan töŋ kɔc Jalei, acan ɛn bï an ë raan kɔc Jalei. Kuɛɛrda, ɣɔn en kuɛɛrdiɛ̈, en ee cɔl Nyithɛɛth, man ee cɔl Abuk, Abuk Deŋ Anyuɔɔn. Tɔ̈ kɔc cɔl gam wëi, ke ke nɔŋ Thudan dït ke riau riau tɛ̈n. Kɛn, an acïn raan puɔl yic lɔŋ Jalei. Pan kuar kɔc en ɣɛn alam dït en aa Jalei ja ŋar kɔm bei ke ne diɛc dït. Ke bï rɛ̈ɛ̈r amit puɔ̈u arëët acan bäk ɛn, të cï bɛ̈nyda, të cï liu, ku jam wek ake yïn ka bï a guest of honor of this occasion. Amit ɛn puɔ̈u arëët ba ɛn proud. Kuan abï dhil tɔ̈ ke we, ye ke looi tɛ̈n we, ke looi Jalei, wala ke looi Bor County, ku ka looi rin ke Jalei, ë community Jalei kan bï a tɔ̈ ke we. Piɛth ke cɔl bï lueel ayïn athiëŋic. Ɣok ëmënë, ɣok aa nhiam ë rin ë tueny, ku ɣok kɔc Lake, ku ɣok kɔc Junub Sudan, ku ɣok kɔc Awerial County in particular. Acan ë dɔ̈ɔ̈r puɔ̈th ë bɛ̈ɛ̈i. Amɛn, ku ë të wɛ̈ɛ̈r ku jɔ wɔ nhïïm kur ke la dok athok ë yök ë jɛ rɛ̈t bï ake baai. Ku ajïth ake cɔɔl, kɔ̈k ake cɔɔl, ku mënë, ë röl ake la yök ë tɔ cï mëndït. Acie nyuɔɔth rɔt ke raan nɔn. Kɔc thiëc yï jɔ döŋ akɔ̈k ke cïn cuɔɔk ë telepun, a telepun miɛt bï kɔc thɛt, bä rɔt jɔ tïŋ ke. Kɔc ŋic atɔ̈. Akï jal kɔc ku abï wo nyin jɔ dhuɔ̈k bï guɔ ben tïŋ, lakin kɔc ku ya liu. Ke yen ë ke piɛth dɔ̈ɔ̈r, wek community bita Bor County, ku ya community bita Jonglei. Takë tɛ̈n wala tɔ̈k raan wai tɔ̈ wek thïn wala takë bï Jonglei. Dɔ̈ɔ̈r athiëk jɛn ëtëc. Ku na thiëk yï dɔ̈ɔ̈r, të luui yïn anɔk rac, ke yï dum ŋö mär, ke yïn ë kë ca luɔi rɔt ŋö, ë kë ca luɔi rɔt. Ɣok anɔŋ ka thiëk tëë, ka thiëk tëë de ɣöt tuɛɛny, ku kakë akɔɔr wo buk ke puɔl in our communities. Acan ke wo ke puɔl, liap cï wo liap ëtɛ̈n. Aca lɛ̈k Honorable Atɛc peny në ku jam, aka ye baar ruɔ̈n 10 wala baar ruɔ̈n 9. Ke pan ëbɛ̈n abï amɛnh nyan kuɔɔr ëbɛ̈n bï thök. Aca yen ke ye lath ëtɛ̈në, acï wok be dac nyïïr atut ku nyïïr agar, ku dac nyïïr ayï cï. Acï wek ke col ë riɛn ke wo nyin ka go jɛ rany thïn. Ku na jɔ lɛc nhom ë diɛn ye ke ke jɔ wun aram gɔl. Ɣok acie bï. Mana wo baai ëbɛ̈n, abï amïth nyïïr kuɔɔr. Ku na bï amïth nyïïr kuɔɔr. Ke yen Honorable bï jam nhial yen aba ye tök. Kë bï jal looi ku bï rɔt looi. Ku na yï bï lël mïn aka bɔ̈ kiën kɔ̈k ke ka cï rɔt bï lëu dhuk ciɛɛn. Ke kën atɔ̈ thïn, kɔc 91 adhiɛc baai ëtɛ̈n. Mana kɔc 2013, ku jɔl a kɔc 2016, acie kek ke bï lɔ bɛ̈n. Kë cɔl occasion cä loi rɔt këlë, ee riɛm cï Tuic yök. Ku na du cï riɛm cï Tuic yök, dukï thiaak ku cï taak nɔm ë röt. Acan community Tuic mɛn be dït arëët, abe community bita Bor County, abe wuɔr ku jɔl a Duken. Lakin riɛm wën cï rɔt looi, ee dhil puɔ̈u dït arëët, ku en ka cï kek aliu wek köölë. Lakin acɔl na kɔn ë duk cï bï daai, ë ka kɔn yen puɔ̈u, lakin bï juɛc arëët bɛ̈ɛ̈i. Ke yen malec, ku ka thiaak ke wek, wek Tuic community. Ku wën cï rɔt looi, ayeku condemn. Acan yen, ka ye cɔɔr ë cï ke deep ë pïu wei, wala të deep ke të deep abɔi. Acï puɔ̈u bï kɔc dït cï dït de mɔ̈r adɔŋ bï ke ya nääk. Kɔ̈kë, ku na kɔc ë tak ë kakë, kɔc ë nɛ̈k kɔc nɔ̈k rec. Të yï kɔ̈kë cak aa jɔkï puɔ̈th jɔk dɔ̈ɔ̈r bï kɔc aa rɛ̈t ke cie ke nɔ̈k rec. Kɔc yïn kɔc ka ka nyam piny, kɔc wën ke kɔc aa nyic piny nɔm. Ke pinydɛn acï cuɔl, ku wok aa nɔŋ kaman cï bɛ̈n raan wääc ke cï bɛ̈n piny Jonglei, ku jɔl aa ke cï bɛ̈n piny Juba, ku ka cï bɛ̈n raan kɔ̈k. Ke ke thun ɛn week ë dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r ë jɔ lueel, en ka cï bɛ̈ny thɔn aba thɔn week. Dɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈n kedï, dɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈n bä rɔt riëëu, ku bï rɔt riëëu. Dɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈n bä löŋ riëëu, ku bï löŋ bï riëëu. Because acï rɔt riëëu, ke löŋ acï bï riëëu. Ku na cï löŋ bï riëëu, ma nɔ̈k yïn abï la jɔk ke dun tɛ̈ɛ̈n. Ke ye löŋ ku dɔ̈ɔ̈r, ke yen ee kë puɔth bï wok aa ya tueŋ, ku wok Muɔnyjäŋ, ku wok Junubin. Në miɛt ë puɔ̈n ë bɛ̈ny nɛy, acan agöl ɛn ë cuɔl. Yen bɛ̈ny na cï puɔ̈u miɛt arëët, ku yen ee bɛ̈ny ë luui kapath arëët. Ee bɛ̈ny ë muɔc yïn ëtɛ̈n yen cï kɔ̈u, yïn ee yïn kɔ̈u la liec, acïn abï bei cal ciëën ëmën. Tɛ̈ kɔ̈u kë bɛ̈ny cal ëtɛ̈n, abï nyïïr jɔl aa thïn, acï ke yen acï rɔt bï bei cal ciëën. Ke kë bɛ̈ny cal ëtɛ̈n acï këdiɛ̈. Ka ye ke Savannah, ana tɔ̈ ke ya rɛ̈t tïŋ nyin, ku lakin ke Savannah, ee barnamij bita Ramul Ibn Ajar Odin Piny Mapɔl en ke ke Savannah tɔ̈ today. Kuan jɔ kɔc rin ke, kuan jɔ kɔc ke an yen mɛn. Ke yen, acï we yen ŋööt ya dɔm ke rou ke dïït ka cuŋ nhial röt. Adɔm kuan ke, aba ke ja thiëc kuer makamdiɛ. Tɔ̈ bäny kuɔn, ku nhial kut, tɛ̈ lɔ maktab yic, ke yï bäk bɛ̈n, ku dït adɔŋ, bï ya lath cï min yï bï lath, abï lath cä nɔm dɛn ke jɔl Ajalei. Kënë kë cï bɛ̈ny kuɔn looi, ku acï lueel an, ana nɔm ke juëc tɔ̈ an ke thïn, ku we mɔ̈n car kan cä ye guëëk ke tɛ̈n ɛn puɔ̈u miɛt arëët. Lakin ee door ajai, kan bï ke ka bä ke looi ka wär kakë. Communities juëc kɔ̈k ne cï diɛɛr bɛ̈n, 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 bɛ̈n. An abï jam, jam ni a Honorable Mamer Kur. Acïn kë yïk an, wek ë kööl acan acïn të lënë thïn. Wok aa tɔ̈ baai tɛ̈n. Tɔ̈ lak wok kɔ̈th, wok aa rɛ̈ɛ̈r baai tɛ̈n. Bï wok lak wok kɔ̈th, wok aa rɛ̈ɛ̈r baai tɛ̈n. Ku ke yen ke rɛɛc ëbɛ̈n, wok aa ye luui. Të cɔl yïn kɔc cïn alath ke lath cï bɛ̈n luui. Ee kënë dhiëth ke yïn. Acan ɛn apuɔ̈t bɔ̈ yök, cï min ë nɔn ë bäny. Panɛ̈rda, pan Deŋ Anyuɔn atïŋ ke bɛ̈ny ë tutu kök. Aba lɔ panɛ̈rda ɛn pan Deŋ Mama de thïn ke bɛ̈ny kök. Ë woŋ acït Anyuɔn. Aba lɔ lɔŋ ke woŋ acït Anyuɔn. Aba lɔ toc tën ke rɛɛc ke jɔt bei de Bor. Rɛɛc ke woŋ. Ajal bɛ lɔ thuun thïn athïn ɛn ë yɛɛr ë yök. Thiëc kuɛk ke ɛn ke pïïr. Manɔ kënë, ɣɔn abï röt be muɔc dhamanda. Ke ɣok, aa kɔc Nhialic abuk jɔ cɔɔl, ku bï ɣok jɔ laŋ, ku buk jɔ cath ë dɔ̈ɔ̈r, bï raan ëbɛ̈n bï cath ke päl guɔ̈p, raan cï bɛ̈n të mec, ku raan cï bɛ̈n të thiɔ̈k, bï cath ë dɔ̈ɔ̈r, ku bï Nhialic bï dhil tɔ̈ ke ɣok. Wek, raan bä dhuk be bɔ̈ në dɔ̈ɔ̈r, ku bä cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r, ku Nhialic abï a tɔ̈ ke wek, ku akuma bï tɔ̈ Lake State, ku yak kɔc ë cap, wek, wek aa cap bï tɔ̈ SPLM. Cie yic. Wek aa cap bï tɔ̈ SPLM, cie yic. Mana wek, akuma SPLM, ë nyin tïït wakɔ̈u, wek, wakɔ̈u lec. Ë ke yen kë dïït ë dhɔl ajɔ wär wär. Yen bɛ̈n Juba ke raan kën a thɛɛr ke rou. Wek aa bä ke jäl lec, ku wek aa cä ke mɔ̈ɔ̈th. Salam alaikum. Nhialic ke wek. Honorable Philip acuk leec në wël piɛth cï ke juëc wɔɔk ë baai. Ë raan dït baai Bɛ̈nydïtda, Lieutenant General Rin Tueny Mabior, acuk leec në dɔ̈ɔ̈r cï wɔɔk, ku lueel ka dɔŋ cï ke yen nyïïr ke Jalle. Nyïïr ke Jalle cï ɣɔk rɛ̈ɛ̈r cï we piɔ̈ɔ̈th miɛt. Aye, thank you very much. Aya dhaman ë lɔ̈ŋ, aca piɛth tɛ̈ɛ̈n ë lɔ̈ŋ Madiŋ, aye lueel na nɔŋ gifts cï döŋ ke kën bɛ̈n ke bï ya mia. So yïn Madiŋ bï gifts bï ke laar nɔm mia. Aba clarify. We cuk leec në fursa ca yen wɔɔk, acan bï MCs de köölë. Sukar yen ke këriëëc ëbɛ̈n taam, ku ka liu an ŋuɔɔt dhuɔ̈m, an rɔt yök an sukar Jalle ya. Cɔl ya, tak de bei kuɔn yiic, ka rɛ̈ɛ̈r ke we nyïïr kɛckuɔ, ka ke këriëëc ëbɛ̈n taam. Na thiëëk yï paan piɛth, ku ye paan ë diäär ke ŋuan kït maar rɔt thïn, ku tam bï miɛt arëët. Na ye paan ë diäär ke ŋuan ku kuc cieŋ yïn tääu rɔt thïn, ku tam bï nyiɛc cieŋ kedhie. We cuk leec bɛ̈ny nyïïr, on behalf of MCs, ke yïn cï yen moor adɔŋ nhial. Bä ke jal a ɣööc lop, ke bä ke lɔ ɣööc dhuɔɔr, ke ŋɔ yïn ca yen 100,000 on behalf of MCs ke nhial, bän ŋɔ dɔm amɔ. Yïn miɔɔrkun ka dɔŋ ke nhial ke general. ba ke miɔɔc tuŋ dhor, ka ba ke röök yiic ke jɔl aa. Wek baai, wek cuk leec pan Awerial County, thank you very much. Në hospitality ca yen wɔk, luɔr cï wok loor ëmɛn, ku luɔr cï wok kɔc loor wäär kedhie. Madiŋ looi clarification ku bï kɔc lɔ̈ŋ, ma wïc rou yïn bï bɛ̈n kën ë kööldä. Na kënë käŋ thiëëk, ke yïn bï jäl ket ba kɔc thiëëc dhöl. Nhialic pïïr wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk leec në ye kööl cï ye kööl ë Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Kɔc cï guiir ë Lakes State ke ya liap yïn Bɛ̈nydït. Kɔc cï guiir piny Bor ke ye kɔc ke Jonglei Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku kɔc cï bɛ̈n piny de Juba yïn Nhialic athiɛɛi. Ku kɔc cï guiir Bɛ̈nydït kedhie piny na wɛ̈ɛ̈r yaar en ë Bɛ̈nydït. Wɔ lec cïn jɔŋdït athiɛɛi, ku wɔ jɔ jäl në jɔŋdït du Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Thiëc gup kamɛl piny Bɛ̈nydït. Wɛ̈ɛ̈r ke guiir yïn Bɛ̈nydït, ku bïny tɔ̈. Yen yï cuk cɔɔl Nhialic athiɛɛi. Wär wɔ yï Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, ku piɛŋ wɔ Bɛ̈nydït ë paan nhial, ku wɔ puɔ̈n yïn Bɛ̈nydït. Agut abï wɔ ba mat yïn nhial, ku yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ke ye kööldu. Yen thiäk wɔ Bɛ̈nydït, ku jɔl yïn lok döör, ku piɔ̈u kuɛny ëmɛn ka yïn ku lec. Rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda. Amen. Nhialic cɔk wɔ rin. Nhialic cɔk wɔ rin. Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïtda. Ku nhiëër, ku man ë jɔŋdït ajiëk, abï ya tɔ̈ kenë wɔdhie athɛɛr. Amen.